Hadirin nyang ulôn tuan peumulia, acara selanjut jih na kheueh acara puncak peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang geutanyoe preh-preh dalam rangka tapeuingat uroe lahé Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang akan disampaikan oleh gurée geutanyoe Al-Mukarram Teungku Imran Roza dari Aceh Malaka. Sigohlom nyan, ulôn tuan sebagai protokoler bak malam nyang mulia nyoe, ulôn tuan lakée meu'ah apabila ada kejanggalan dan kesalahan atau kesilapan bak ulôn tuan ba acara nyoe. Lagée ureuëng tuha peugah, pat ranup nyang hana mirah, pat peungeurah nyang hana jroh. Hana tutoe nyang bak awai na salah, ka teuntée na bak tutoe. Terima kasih ateueh segala perhatian. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Al-Mukarram gurée geutanyoe, teumpat dan watée kamoe beuseudia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jammalal wujuda bil ijad. Hadratin Nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akramakal khalqi wa safwatal alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinul haq. Rahmatan lil awwalina wal akhirin. Wa nasarahu bi mu'jizatil lati a'jazal kafirin. Syahadatan fatakunu li syahidiha fil akhirah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama li maulidin nabi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'du. Hadirin kaum muslimin, gurée-gurée ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia. Di awal langkah untuk memberi berkah, marilah sama-sama lé geutanyoe tapujoe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak saát nyoe keu geutanyoe khususnya nyang ka troh keunoe dalam keadaan sehat wal afiat, sehat badan, sehat gaki, Allah neubri keupada teuh hamba. Dua aneuëk mata nyang gohlom soe ikra rayeuk that-that makna. Andai kata mata nyoe hana, sungguh lé geutanyoe akan seupôt seupanjang masa. Meunan cit lé Allah Taala nyang ka lheueh neupeugét babah, neutamah lom deungon lidah supaya mangat bak tapeugah haba. Lé Allah Taala neupeugét dua krek jaroe, neutamah lom deungon dua krek gaki, supaya mangat bak tamita raseuki. Nyan pih neumita atra-atra nyang suci, han neubi seupôt atra-atra nyang riba. Juga lé Allah Taala neupeugét dua krek ôn punyueng, teumpat teurimong ubena suara. Andai kata punyueng hana, sungguh óh watée su geunteut biasa saja. Makanya nikmat Allah apabila paih bak tapeutimang, insya Allah lé geutanyoe akan seunang bak saboh masa. Namun apabila nikmat Allah hana paih bak tapeulaku, jéh apui hu dipreh gata, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Dilée nibak nyan, seulaweuet beuiréng deungon saleuem, sama-sama geutanyoe bacakan dan bersama pulalah geutanyoe alamatkan keupada sidroe junjungan alam Nabi akhir zaman, nyang jeuet keu panutan bagi manusia, sebagaimana nyang ka lheueh meutuléh juga nyang ka lheueh meugaréh dalam Al-Qur'an. Itulah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neurobah pola pike umat manusia dari jaman menyembah berhala sampoe jaman menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang sehingga keberhasilan Rasulullah tercatat dengan rapi dan indah dalam Al-Qur'an, menjadi suri teladan bagi manusia. Nyang bahkan keberhasilan Rasulullah kon cuma ureuëng Islam mantong nyang akui. Keberhasilan Rasulullah kon ureuëng nyang meuiman ngon Rasulullah mantong nyang akui. Bahkan ureuëng kafé, nyang ureuëng kafé nyang benci terhadap Rasulullah, kon agama Islam, lé ureuëng kafé nyan jipeugét saboh peunelitian, nyang nan kafé nyan yaitu Michael Hurt. Michael Hurt nyan kon ureuëng pangkakaan, bèk salah. Jipeugét peunelitian di antara peumimpin nyang paleng berpengaruh di dalam dunia. Mau tidak mau, malée walaupun hana malée, Michael Hurt mempertempatkan Rasulullah di urutan yang pertama sebagai the 100 ranking of the most exciting person in this story. Nyan bèk mikir hanjeuet lom. Peue hanjeuet sikrek limong thon ka tafai. Rahmat sejahtera kepada alim ulama, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar di sisi Allah. Salam takzim nyang sama-sama geutanyoe peumulia kepada Bapak Geuchik selaku ureuëng chik nyang mat tampôk desa, nyang sabe-sabe neupeurah pikeran, neusumbangkan teunaga demi kemakmuran udeb geutanyoe di dalam desa. Juga salam takzim wal ikraman kepada gurée-gurée nyang bri iéleumé kepada tanyoe dumna. Juga salam takzim wal ikraman kepada kepala dusun, kepada sekretaris bendahara, dan nyang teristimewa kepada panitia nyang ka padub uroe nyang ka u likot reuôh reuah, apoh apah, deuk deungon grah, bak meuhias panggong nyang cukup that indah, dihiasi deungon lampu-lampu, juga ada bunga-bunga, ada nyang asli, ada nyang rakitan, persis lagée peulamin di hari pernikahan. Maka mandum-mandum nyoe neupeubuet karena rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka lé Nabi neukheun lam saboh hadis, "Man a'zama li maulidin Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Soe sibarangkasoe mantong nyang teunang hati ngon buleuen lahé lôn, maka lé Rasulullah akan neubri syafaat kepada ureuëng nyan. Dan nyang terakhir, kepada seluruh kaum mak dan ayah nyang ka troh neuteuka bak teumpat nyang cukup mulia. Mak ureuëng chik lôn nyang lôn tuan peumulia. Sigohlom jeuet lôn tuan peugah haba, teuleubeh dilée lôn tuan lakée meu'ah. Terutama bagi ureuëng inong. Memang teumpat tajak lé ureuëng inong, di gampông nyoe lé ureuëng inong nyoe. Memang ureuëng inong kok gét. Bak majlis taklim lé ureuëng inong. Bak dakwah lé ureuëng inong, bak pameran lé ureuëng inong, bak jalan seupôt lé ureuëng inong. Memang teumpat lé ureuëng inong, lam neuraka lé ureuëng inong. Bagi ureuëng inong nyang na ba aneuk miet, peue nyang ilakée neujok teuk. Ilakée ié neujok ié. Lakée kueh neubloe kueh. Meuseu mantong iklik, mantong iklik. Peue nyang ka neujok iklik, nyan neujok neuhidup. Man maté, teungku, paleng maté manok saboh-saboh phon hidup aneuk hana ka maté. Ladôm meunoe jih keu alasan ureuëng geuba aneuk bak dakwah na jiguwoe. Kadang padahai aneuk teungoh göt jideungoe dakwah, ma nyang ék deungoe dakwah. Geucuti aneuk bak pungo, kaklik, kaklik, na jibeudôh. Nyan tanda jeuet meuseu na aneuk miet iklik geumba lé ma nyan jeuet lé ma. Mak ureuëng chik lôn nyang lôn tuan peumulia. Boh ka siap neudeungoe dakwah? Beutôi? Geutanyoe malam nyoe tapeugah dakwah, yaitu dalam rangka memperingati Isra Mi'raj. Wajéb keusiap. Peue buet Isra Mi'raj lam mulod-mulod? Nyan tanda gohlom siap. Meunyoe memang ka siap tadeungoe dakwah, meusti takheun memperingati Isra Mi'raj. Mulod teungku, nyoe han sambông ju. Buka ma. Mulod pajan baroesa miah. Nan ngerti manok. Padi boh. Peuet. Mana awai peuet teungku dudoe ka jeuet keulimong pakon pane na bak muplôk nyang geurupoh, iblong jalan, peuet lé Honda, tamah lam mutu. Takhanduri maulid mak malam talanjutkan dengan dakwah. Dengan harapan di Allah Subhanahu wa Taala neubri pahala terhadap kebaikan tanyoe, juga dengan harapan lé Rasulullah neubri syafaat kepada geutanyoe. Keumanan harapan nyoe mi? Akan tetapi ibadat yang kita lakukan, adakah itu maulid ataupun malam talanjutkan dengan dakwah, dengan harapan buet geutanyoe nyang peubuet beuneubri pahala lé Allah Taala. Akan tetapi barô neubri pahala lé Allah Taala dengan catatan mak meutuwah. Tajak dakwah malam nyoe harapan beugeubri pahala dengan catatan jak bak teumpat nyoe beuikhlas. Sabab meunyoe hana ikhlas tajak bak dakwah mak meutuwah, hana ikhlas tapeubuet ibadat, hana ikhlas tapeubuet maulid, nyan hana pahala teuh. Keucewa ujong. Nyoe contoh mi, contoh ureuëng ibadat hana ikhlas. Awai. Na lhée droe muda. Lhée droe muda nyoe reuncana jak lakée aneuëk Teungku Imum keu dara barô. Nan nyang keuphon si Ar-Rahman. Nan nyang keudua si Anas. Nan nyang lhée Prengki. Lhée. Si Ar-Rahman ngon si Anas jak-jak ruwai nyang bak Ar-Rahman, "Ar-Rahman, kira-kira aneuëk Teungku Imum keu soe lheueh, keu lôn peue keu droe keuh?" Si Anas, "Keu lôn." Im dawa duai, duai bi. Anas, "Keu lôn, ka ruman droe keuh, ka ruman lôn, ruman droe beureuséh lagée moto lôn muphom." Dua-dua, dua. Ideungoe lé Prengki, "Hai, ho keuneuk jak?" "Kamoe reuncana meujak lakée aneuëk Teungku Imum keu dara barô, ka jak?" "Alah, hampah sagai." Ka jak ju, brat that ipaksa meujak ju. Nyan di Prengki jak hana ikhlas ju. Troh keudeh bak rumoh Teungku Imum. "Assalamualaikum Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Piôh." "Gét Teungku Imum, lôn jak reuncana seuneuk piôh." "Samong salah. Peue na pakat, peue na reuncana?" "Meunoe Teungku Imum. Kamoe reuncana meulangkah keunoe meujak pot bungong nyang na dikeue rumoh droe." Oh, jroh meutuwah, ka jameun ka lôn preh-preh meulintèe, uroe nyoe lhèe droe sigoe. Tamong dalam. Meuhireuen Teungku Imum kiban cara tapiléh lhèe droe meulintèe troh. Dudoe geutanyong, "Boka, meunoe nyan. Jadi tujuan gata talakèe aneuk lôn?" "Nyoe Teungku Imum." "Boka, gata soe nan?" "Nan lôn Teungku Imum Ar-Rahman." Neugeusuk dada lé Teungku Imum, "Alhamdulillah. Ka jameun ka lôn preh-preh meulintèe lagèe nan gata, uroe nyoe ka troh." Neugeusuk dada lé Teungku Imum. Nyang keudua, "Gata soe nan nyan?" "Nan lôn Anas Teungku Imum." "Oh, rupanya lagak lom nan gata. Tinggai Prengki nyoe 2-0 gata lôn. Awaknyan na cukôp lagak-lagak." Troh bak Prengki, "Gata soe nan nyan?" "Nan lôn." "Keu Prengki ya peugah soe cit?" "Nan lôn Ali Imran Teungku Imum." "Oh, rupanya lagak lom nan gata." Meuhireuen Teungku Imum kiban cara tapiléh lhèe man lhèe lagak nan. "Oh, ka meunan kheun Teungku Imum, nyoe ka bingong lôn. Meunoe, di gata nyan soe nan?" "Ar-Rahman Teungku Imum." Aci teuh baca sigoe surah Ar-Rahman. Ga? Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Sampai habéh. Karena meunyoe habéh tabaca, agak pikir Quran lom nyoe kan dakwah, panyang nyan. Beres kan tu, beres. Nyang keudua, di gata soe nan? Anas Teungku Imum. Ci sigoe Anas sigoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Neugeusuk dada lé Teungku Imum, jroh meutuwah. Nyang terakhir. Di gata soe nan? Oh, nan lôn Teungku Imum. Nyoe, soe? Ali Imran Teungku Imum. Nak sama, Anas dibaca Anas, Ar-Rahman baca Ar-Rahman. Di gata Ali Imran cit baca deungon surah Ali Imran. Idéh mikrofon dan jeuet. Ali Imran keu imum, nyoe cit baca. Meunoe keu imum. Ilôn nan beutôi Ali Imran, tapi gampông biasa geuhôi-hôi kulhu. Kulhu leupah. Kheun keu imum, keu apa na, keuneuk tupuk jameuk abée nyoe, peudak ya Allah. Ka payah woe Frankie pakon karena buet meu-eu, buet meu-eu hana ikhlas. Nyan makanya mak malam nyoe teungku-teungku sekalian, bila mana bunoe rencana neujak dakwah hana ikhlas, maka troh bak teumpat nyoe, pasang beu-ikhlas, geulantoe bahwa malam nyoe untuk tajak beuet. Mak ureueng chik lôn nyang lôn tuan peumulia. Sigohlom tapeugöt acara nyang lagèe rupa lé geutanyoe. Padit-padit buleuen nyang ka likot taduek rapat. Peue rapat? Rapat untuk acara maulid. Hei aparatur gampông, hei masyarakat duek lam meunasah. Tanyong peundapat. Tanyong bak keulompok jih kiban sagoe nyan. Lheueh tapeugöt maulid malam peue talanjut ngon dakwah ataupun bèk. Ladôm peundapat bèk tapeugöt dakwah, tapeugöt maulid mantong. Sagoe blah deh kiban tapeugöt dakwah lheueh maulid ataupun bèk. Tapeugöt. Nyang peugöt dakwah na alasan tersendiri, nyang hana peugöt dakwah juga na alasan tersendiri. Meunyoe tatém bak ureueng nyang peugöt dakwah, "Hai Teungku, peue urosan pakon tapeugöt dakwah?" Geuseuôt, "Pakri han tapeugöt dakwah? Agama troh keunoe u Aceh meulalui dakwah. Sama deungon bila mana hana tapeugöt dakwah lam saboh-saboh gampông, takhawatirkan singoh generasi-generasi tanyoe hana lé cinta keupada agama, hana lé jiteupeue bahwa dakwah nyoe adalah syiar Islam. Maka meunyoe bak lôn tapeugöt dakwah." Peundapat laén kiban sagoe nyan tapeugöt dakwah, bèk. Pakon bèk tapeugöt dakwah? Geuseuôt. Peue dakwah sabe-sabe? Lam sithon mulod peuet goe. Sabe-sabe na dakwah. Bak masjid dakwah, bak meunasah dakwah, bak balè beuet dakwah. Namun lheueh dakwah ureueng hana perubahan. Lheueh dakwah ureueng mantong lagèe thot. Nyang hana jak beuet teutap mantong hana jak beuet lheueh dakwah. Nyang buka aurat mantong buka aurat lheueh dakwah. Nyang mabök mantong mabök lheueh dakwah. Peue tapeugöt dakwah habéh péng-péng mantong. Mangat péng nyang ka reuncana tanyoe cok peugöt dakwah, tapeugöt WC-WC mantong, sang leubeh manfaat. Meunan na haba. Geupike lé ureueng saréng-saréng, saréng-saréng geutimang-timang. Rupanya beutôi lagèe gata peugah. Meuhana geupeugah dakwah, geupeugah rara pai keudroe geuh lé mulod. Meunyoe meunan alasan mak meutuwah, tabuka seujarah. Nabi Nuh, neuturi mi Nabi Nuh? Neuseuôt bèk tinggi-tinggi gob. Neuturi? Ha, mungken neuturi pak meurumpok. Nabi Nuh hai mak meutuwah seulama 500 thon geudakwah. 500 thon geudakwah lé Nabi Nuh, nyang na ikot, nyang na patéh cuma 50 droe. Laén hana jipatéh. Nyan Nabi mak meutuwah 500 thon ka geudakwah. Bahkan lé umat Nabi diulok-ulok Nabi. Sehingga bak siuroe lé Allah Taala neupeurintah bak Nabi Nuh, "Nuh, silahkan pula bak kayèe." Geujak mita bak kayèe lé Nabi Nuh. Geupula cong kayèe, ucong gli. Oh, watèe ka rayeuk bak kayèe nyan hai mak meutuwah, neupeurintah bak Nabi Nuh, "Nuh, silahkan mita utôh untuk peugöt beutera." Geutreun keu Nabi Nuh lam gampông nyang mita utôh. Geujak bak utôh ma'è, "Utôh, neutem peugöt beutera lôn, pat beutera, binéh laôt toh, binéh krueng toh, kon binéh laôt, pat cit ucong glé." Mabök kah Nuh. Peue beutera ucong glé? Soe keuneuk hu singoh? Hana, nyoe sakét bèk keunoe, jak u laén glé. Geujak lom bak utôh laén, "Utôh, neutem peugöt beutera lôn, pat beutera?" Ucong glé. "Noh, lé kamoe jangankan ucong glé, ucong langèt neutem peugöt, asai ongkoh upah." Ka bèrèh. Geupeugöt lé ureueng gampông nyan. Meuuroe-uroe, meuuroe-uroe geupeugöt, geupeugöt, geupeugöt beutera. Óh ban ka lheueh beutera hai mak meutuwah sangkeng paléh ureueng gampông, geupeugöt pengumuman, peue pengumuman, pengumuman. WC umum telah dibuka. Jak beungoh ureueng peuduek saboh tumpôk. Jak uroe saboh tumpôk. Malam saboh tumpôk. Ureueng-ureueng sakét han ék geujak, lheueh ba droe geuh ngon grek beutroh. Ureuëng-ureuëng buta, geutanyoe kiban cukôp na hawa nyan ateueh ék lam kapai Nabi Nuh. Hawa-hawa beujalan hana jeuet ka timbang. Nyoe ka timbang, pajoh peue nyang nyan dak lakée pruet bunoe. Jeuet, neupajoh jeuet na lumba dak jeuet. Geujak teuh lé ureuëng buta nyan hai ma meutuwah. Óh watée geutroh bak kapai Nabi Nuh, aléh kiban geuduek bak ujong nyang meusireuk, plok reuga meusi. Barang ka peunoh dalam. Meuhayak-hayak, meuhayak-hayak, nom geulé. Geuteungoh hak beureuhôk di muka. Nom lé, geuteungoh geurak beureuhôk muka. Bak keulhée plak deuh donya ka seubliet. Dua tu gampông. Ka jumpa, pat neumubat, ka jameun ka buta, pat resep hayeu that. Hana kuat mubat sapa nyang na bunoe rhot lam kapai Nabi Nuh. Meumeugah teuk ék lam kapai Nabi Nuh jeuet keu ubat. Troh teuk ureuëng nyang cok ubat. Na nyang ba jeulagée nyang cok ubat. Na nyang ba pluek nyang cok ubat. Na nyang ba Tupperware, na trép jithon racun. Ya nyang sakét ulée, boh bak ulée. Ya nyang sakét pruet, boh bak pruet. Ya nyang batuk, jieb siuroe lhée boh sendok. Puléh, na nyang teulat troh ka abéh barang, ka abéh, ka gleh. Cok ie geuseuet, geuseuet bak bintéh kapai, geutruet. Lagée keunyeh kapai Nabi Nuh. Óh lheueh nyan hai ma meutuwah, óh lheueh ban gleh mandum kapai, lé Allah Taala neupeurintah bak Nabi Nuh, "Nuh, ajak umat gata yue ék dalam meutera." Geujak keu Nabi Nuh, "Wahai umat-umat lôn, silahkan taék keunoe lam kapai. Lé Allah Taala akan neubri bala, akan ngôb gampông nyoe." Diingkar haba Nabi Nuh, nyang tem ikot cuma 50 droe. Nyang keuneuk peugah ma meutuwah, lé Nabi Nuh 500 thon geudakwah, 50 droe nyang na ikot. Malam nyoe nyang dakwah kon nabi, malam nyoe nyang dakwah kon ulama, meulainkan aneuk miet. Paleng ék lôn dong 2 jeuem, hana mubah meusidroe, wajar biasa. Asai bék paléh neubayangkan, beutôi ka beureh. Ka meuhom ka? Ka. Woh-woh bak saya. Geutanyoe malam nyoe tapeugét acara, yaitu dalam rangka memperingati Maulid. Maka ma meutuwah, na seubahagian keulompok, na seubahagian peundapat bahwa peugét acara nyang lagée nyoe rupa meurupakan peukara nyang bid'ah. Pakon? Kareuna Nabi hana pernah geupeubuet. Peue tapeugét Maulid? Meuteuna haba meunan. Nyoe talab lam seujarah ma meutuwah, Maulid nyang pernah geulakukan seucara keunegaraan, yaitu Salahuddin Al-Ayyubi. Pakon Salahuddin Al-Ayyubi neupeugét Maulid seucara besar-besaran? Dikarenakan umat Islam nyang na di Timur Tengah bak masa nyan sedang dilanda bala. Peue teuma bala, yaitu muprang seulama 200 thon. 200 thon ka muprang, umat Islam sabe-sabe, sabe-sabe, sabe-sabe talu. Cukup le umat Islam nyang syahid di medan pertempuran. Sehingga neubeudoh Salahuddin Al-Ayyubi neumusyawarah ngon ulama Ahlussunnah wal Jamaah, kiban cara untuk tapeubangkit seumangat jihad ureuëng Islam. Timoh teupeundapat, Salahuddin, meunyoe meunurot lôn tapeugét khanduri Maulid, lheueh tapeugét khanduri Maulid, taceurita masalah peujuangan Nabi, taceurita kiban strategi Rasulullah bak neumuprang. Mudah-mudahan muwoe seumangat keulayi para generasi, para peujuang-peujuang Islam. Geuteurimong usulan lé Salahuddin Al-Ayyubi. Neupeugét Maulid. Óh ban neupeugét Maulid hai mak, neuhôi banmandum peujuang, neuhôi banmandum masyarakat. Seakan-akan neudong sidroe panglima prang, neubi seumangat. Wahai seluruh pemuda-pemuda Islam, beumeusaboh até, bék meucre-bre nibak akidah. Islamiyah beugét tajaga. Nyan phon tapeukong tapeudong bupah, agama Allah beutatem bela. Maka tacok sikap lé gata meunyoe keu deumi agama. Pat nyang tatôb inan beumupacak, pat nyang tatak inan beuluka, pat nyang tairéh inan beumeuirang. Meunyoe ka tamuprang, bék takeubah seunjata. Seuakan-akan ureuëng syiek lôn lagée teubakar seumangat jihad ureuëng Islam. Alhasil, ngon beureukat khanduri Maulid, umat Islam meunang di dalam peuperangan. Maka meunyoe meunoe tapeugah peundapat, na ureuëng kheun nyang kawan nyang caba abah hai Teungku. Salahuddin awai muprang kareuna Maulid, kareuna prang. Geupeugét Maulid kareuna prang. Uroe nyoe nanggroe Aceh ka aman, hana lé rôh darah. Peue pasai tapeugét maulid? Mak, ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia. Memang takalon ngon kasat mata nyang lahé nanggroe Aceh ka aman. Hana lé prang, hana lé rôh darah. Akan teutapi ureuëng syiek lôn, ayah-ayah lôn seukalian, taakui ataupun tidak, tasadari ataupun hana, uroe nyoe lé beutôi teuka kamoe prang. Prang nyang geutanyoe alami uroe nyoe leubeh parah daripada prang Khandaq. Prang nyang teungoh teujalankan uroe nyoe leubeh ngeuri daripada prang Uhud. Prang nyang teungoh teujalankan leubeh parah daripada konflik Aceh awai. Cuma, tamuprang lawét nyoe kon tapaké budé, tamuprang saát nyoe kon paké peudeueng, akan teutapi prang ideologi nyang andai kata tanyoe talo, insya Allah tanyoe mantong beragama. Namun kiban nasib aneuk cuco-cuco geutanyoe, generasi-generasi nyang udeb óh lheueh geutanyoe? Apakah awaknyan mantong meuiman keupada Allah Taala ataupun tidak? Nyoe masalah uroe nyoe. Meunyoe dakwah ureuëng Islam nyoe teubatas, lom pih hana meuramé pih ureuëng jak. Tapi meunyoe dakwah kafé, awaknyan tiep-tiep uroe, tiep-tiep malam sabe-sabe didakwah. Dan tanpa geutanyoe sadari, tanyoe adalah pendengar dakwah kafé nyang budiman. Meunyoe ureuëng kafé mak dakwah halo, halo cara dakwah. Persis lagée angén badée ngon angén seupôt-seupôt. Bak até uroe, angén seupôt-seupôt ngon angén badée kheun, angén seupôt-seupôt. Kira-kira soe teuga dua teuh nyang lé angén badée. Itu lé angén seupôt-seupôt teuga lôn. Ikheun angén badée teuga lôn, imdawa dua. Ikheun angén badée keu meunan. Untuk tabuktikan soe teuga dua teuh, na buangén ujong pineung saboh. Neuturi buangén ni? Buangén neuturi? Hék tapeugah haba ngon ureuëng kota. Buangén neuturi? Ha, meunan jeulaih aju. Hai buangén nyang udeb lam angén. Buangén nyan hai mak deungon hidup ujong pineung. Ikheun angén badée bak angén seupôt-seupôt. Seupôt, nyan buangén aci peureuet sigoe u yup. Soe hai yup? Buangén hai mak diduek ujong pineung meunoe iwa, iwa bak pineung. Nyoe contoh, bèk neupeugah eunteuk tuku buangén, nyoe uroe meumi. Ikheun lé angén badée bak angén seupôt-seupôt, soe phon? Ikheun lé angén seupôt, ci buet angén badée, ci buet kah jiphon. Imumat ngon gét, ipot teuh angén badée. Bahaya. Iwoe lam basah. Bahaya. Hana mungken keu dipi buangén, hai udeb lam angén biasa mantong. Hana rhot ikheun lé angén badée hana jam. Ka eu buet lôn kheun angén seupôt-seupôt. Nyan, angén bacut-bacut hai mak. Angén nyan bacut-bacut ipot tapi leupie nyang tuleueng teuh. Buangén teungoh mumat meunoe, ipruh phon lam geutik buangén. Igampét geutik kali seublah. Ipruh lom siblah teuk. Gampét siblah teuk. Aleuh lom. Tinggai dua krek bak aki mumat. Ipruh lom bak aki. Nyoe nyoe praktek nyoe. Nyoe praktek. Ipruh sigoe teuk. Pok meutumpok rot buangén u yup. Dudoe kheun lé angén seupôt-seupôt ka kalon. Sipo, sipo buet rot buangén. Meunan kheueh hai mameutuah ureuëng kafé uroe nyoe jipeuralok ureuëng Islam. Andai kata hai mameutuah lé ureuëng kafé troh ureuëng kafé uroe nyoe jak poh masjid, jak hanco masjid, jak boh masjid. Nyan lé ureuëng gampông geutanyoe, walau hana geujak buet, walau hana geuseumayang, jak buet nyan beungéh. Andai kata troh kafé uroe nyoe jak poh ulama, lé ureuëng gampông walau paléh meudrun paléh, nyang buet nyan beungéh. Akan teutapi meulalui strategi-strategi nyang kadang-kadang lé geutanyoe seundiri hana pernah tasadari, nyang hal nyan teungoh geutanyoe alami dan teungoh teujalankan dalam keuhidupan seuhari-hari. Maka mameutuah, woe bak that bunoe. Pakon malée geutanyoe tapeugét maulid? Inti daripada maulid adalah sebagaimana nyang ka geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah contoh teladan yang baik. Jadi mak bak Rasulullah na con? Oh. Tapi uroe nyoe ureuëng syiek lôn masalah nyang teujadi, keu Rasulullah mampuah, jangankan ineuk cok contoh, meuidola hana lé. Uroe nyoe aneuëk miet meuidola keu soe? Keu artis. Ka nyan mi. Aneuëk inong idola keu artis. Ureuëng tuha idola keu artis. Nyan beda-beda. Meunyoe aneuëk miet nyang mantong SD mantong, tateueng hai nyak soe idola peue? Upin Ipin. Awaknyan. Padahai Upin Ipin hana jeulaih ureuëng. Neupatéh mi. Padub treb ka jimeu'en filem Upin ngon Ipin, ma ngon yah nam soe. Nyang nam soe ateueh ka areuh, padahai kon-kon nyoe. Tapi lé aneuëk geutanyoe hai ma itu ikeue filem Upin hana jumpa beudôh. Nyan di si Upin nyang pih karab azan Maghrib meunasah jimeu'en nyan di si Ipin. Nyan lôn sarankan, seukira si Ipin nijak ucok jabet meucikrak bikon mata. Beda lom ngon neugara, neugara kadang-kadang idola hana lé keu Nabi, hana lé keu Rasulullah, jih keu artis. Ladôm ureuëng tuha saboh nyoe uroe, ureuëng tuha idola hana sesuai ngon umu. Umu 60 ka tatanyong nèk soe idola nyoe, Syahrini tu. Bukan teupeue-teupeue bak ku tu. Teuma pakon keujadian meunan, pakon nyang meunan, meuseuneueng tanyoe. Wajar mak nyoe masa tameudeb nyoe beujujur ni. Lheueh seumayang Maghrib, hom jam. Hai lheueh seumayang Maghrib. Pajoh bu, lheueh pajoh bu. Jak beuet. Memang dah geupeugah bunoe hai Teungku, kamoe nyoe meunyoe majlis taklim, ureuëng inong kok ramé ureuëng jak beuet. Meulasah hana pih duek luwa, ulak ureuëng pih duek luwa, dalam kosong. Oh, ya peugah jak beuet. Uroe nyoe umum jih mangkua lheueh Maghrib pada si tu keunyoe. Buka ci tengok jaroe teuga di po rumoh nyang hana teubi. Tengok jaroe teuga rumoh di péng. Nah. Hana adak na teuga lalu bloe ka bloe. Lheueh Maghrib bak TV pajan ngon iPhone poh 8 seukar poh 1 nyoe pih na piôh, nyoe na piôh. Yo yo ma di samping. Nyoe deuek teuma jibu. Nyan ba yakin. Nyang parah keu nyan lheueh geunonton TV, adak geunonton seukeudar cuma nonton biasa, hana masalah. Nyoe uroe nyoe peue nyang jipeulaku lé artis geuterapkan lam keuhidupan. Miseu contoh, geukalon artis meunyoe watée ulang tahun aneuk jih, dirayakan ulang tahun. Itanyoe ureuëng jabet ka rayakan ulang tahun. Memang rayakan ulang tahun hana salah. Cara nyang salah roh sama ureuëng kafé. Takalon ureuëng kafé watée ulang tahun itot kueh, itot lilin ateueh kueh, ngon boh lu. Item kamoe buet. Watée ulang tahun aneuk, jak ai keudè keurupuh, bloe boh lu bibée ai keubeue raya. Bloe lilin. Di ateueh boh lu peuduek lilin, tot lilin. Lôn hireuen lôn, lheueh geutot geuyue. Adam jih nyoe memang keuneuk yue kupeugeutot. Ka meunan barô siat ka geutot. Meusé ulang tahun keu nyang 20 peugah lilin angka 20. Ulang tahun keu nyang 30 peugah lilin angka 30. Nyang brat pungo ka meunan. Ulang tahun keu nyang 10, 10 krek lilin. Ulang tahun keu nyang 20, 20 krek lilin. Pah ulang tahun keu nyang 100, buha nyang ulang tahun. 100 krek lilin. Geubilang di bulan. Kheun ureuëng ramé-ramé, "Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you." Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. 100 krek lilin, sikrek lagée maté. Lagée maté geuh nyan. Hai ureuëng tuha. Pakon meunan wajar bak kafé teukalon. Óh lheueh nyan meutuah uroe nyoe hana sadar lé ikot budaya gob. Óh watée 14 Februari. Mungken nyang ureuëng tuha hana tateupeue 14 Februari. Meunyoe aneuk-aneuk dara jipeu that nyang 14 Februari. Uroe 14 Februari. Gahi hana neugara gampông nyoe, ureuëng tuha mandum dah. Uroe 14 Februari. Uroe Valentine. Valentine, ureuëng tuha. Nyan teupeu ureuëng panen teupeu mangadôh pineung ngon uroe. Uroe Valentine diidentik dengan hari berkasih sayang. Cewek ngon cowok tukar-tukar kado. Miwa ngon mawa tukar-tukar bunga. Pak nek ngon minek tukar-tukar coklat. Tuléh lom bak surat, "Wahai adinda di Seulajingga, salam kangen selalu." Kaulah bulan, kaulah bintang, gara-gara kau aku banyak utang. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, cuma beol yang banyak. Kita tahu bahwa harga cabai, bawang, tomat itu mahal. Namun lebih mahal nilai-nilai cinta kita berdua. Kita tahu bahwa cerita Nabi itu sedih. Namun lebih sedih kisah cinta kita berdua. Kita tahu bahwa penjajahan di atas cinta harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Oleh sebab itu, kemerdekaan cinta telah sampai pada saat yang berbahagia, aman dan sentosa, tertanda beujok saleuem Valentine bak ujong. Padahai uroe Valentine merupakan uroe kelahiran seorang pendeta di Amerika, St. Valentinus. Yang St. Valentinus nyan telah berhasil menyatukan dua kubu Kristen yang bertentangan pada masa itu. Sehingga ateueh keberhasilan St. Valentinus diabadikan oleh ureuëng kafé sebagai hari berkasih sayang. Sama dengan bila mana tarayakan uroe Valentine, sama cit lagée tapeurayeuk uroe lahé pendeta. Sama cit. Namun pakon roh meupelaku? Karena memang kiblat kepada artis. Mak ureuëng syik lôn nyang lôn tuan peumulia, pakon meunan? Wajar lam tuah donya ka modern. Meunyoe ureuëng tuha jameun, lheueh mugreb nyan tajak bak rumoh populan, peubeuet aneuk, aleh dibri a, aleh dibri i, cukup bareh u, a, i, u. Jak lam rumoh jih ba dibri ba, ba dibri bi, ba cukup bareh bu, ba, bi, bu. Tajak lam rumoh jih. Aleh hai aneuk meutungkat kuyah. Meuseudibah peurahô laweueng, tahai aneuk meutiték dua, teuma huruf sa meuji é linteung. Jim ha kha keunong that lagée, tinju ulée ngon pruet dih catueng. Daida meupingko-pingko, teuduek meuranjoe adoe ngon aduen. Umpama rah parang cah duroe, umpama zoe parang cah uteuen. Zin deungon syin meugigoe-gigoe, lagée geugajoe ngon koh-koh papeuen. Nun teulinteung meutaleueng titék, oh hai adék meubungkôh udeueng. Di ha ék leuk nyan teubli abée, meuseulam aléh ram pagoe krot pineung. Ureuëng awai. Meunyoe ma lawét nyoe boh pané ma, ma buku. Lom jeuet keu ma kai muma. Pakon meunan wajar meutuah donya ka modern. Emang meunyoe tapike saboh sisi mak donya modern rayeuk that manfaat, leubeh raya manfaat. Tapi efek daripada donya modern lagée geupeugah lé gurée bunoe cukup luar biasa. Manfaat mak nyoe nyang manfaat nyoe dapat dibantu keunoe khusus bagi ureuëng inong. Meunyoe nyang ureuëng inong beureukan mi nyoe taneuk magun ngon peue mi? Nyoe jadi bek ngon peue magun. Jan komo, mita tukok, takoh-koh, tagun bu meunyoe mi. Nyan jameun aneuk dara jinoe pandai hék dirah beuh cilok lé nyang mai tagun ju kabeh. Meunyoe beureukan taneuk gosok bajée kiban, jak bak keudè bloe arang nyoe. Bloe arang woe rumoh peuduek lam gosok nyan api-api gosok nyoe. Teuga göt hak kiban ipo arang, mam ipo luwa. Tapi jinoe ka mudah, kana anggota listrik cilok cok sagai meubantu. Meunyoe beureukan teukeudi lahé tinyak hai mak payah ayeue 20 buet jeuet. Jinoe mudah na péng 75 ribèe takrédit u ayeue listrik. Keupo rumoh tacilok cok ma gayah cok groe teungeut ngon puro ita. Meunyoe beureukan taneuk magun hai mak payah-payah alat lé. Jinoe ka mudah. Kana blender. Oh, kana blender. Taboh ju bawang-bawang lam blender, tapeudeb ju, deb ju. Jameun. Oh, hai ureueng inong bak payah alat. Nyang keu jih ureueng inong awai sehat-sehat dum sering olahraga. Nyan watèe geupayah alat ngon padang kok-kok. Buleuen geuti na payah ku turoh keudroe. Ka lagèe buleuen geuti ureueng inong lawét nyoe lagèe buri tu. Kon leubeh raya manfaat, leubeh raya manfaat. Nyang keu jih ureueng inong awai carông magun, nyang dara jinoe pane na. Asai nyang magun keu tutorial. Na ladôm ipuwoe, beutôi lakoe hana péng, hana beulanja, ipuwoe boh phon u rumoh. Nyoe hana péng sapeue nyoe. Ladôm boh phon lé, lakoe jak keudè, geuh. Geuwoe lakoe geuboh sa, hai hana masak gob. Iban masa boh phon ipuwoe, sapeue talông pluek hana soe ka lôn boh. Boh phon pluek hana soe. Hai mam tuah, pakon meunan donya ka modern nyan manfaat rayeuk manfaat. Tapi mam tuah mafasid ubé raya. Toh contoh HP. Lagèe geupeugah lé gurèe nyoe, HP. Uroe nyoe na rumoh nyang hana HP, na neugara nyang hana HP, hana barang. Meunyoe HP mungken geupakè lé teungku, mungken masalah pengajian. HP geupakè lé utôh, mungken masalah pembangunan. Geuthat lé datang. Selamat teungku. Meunyoe HP geupakè lé teungku, masalah pengajian. HP geupakè lé utôh, masalah pembangunan. HP geupakè lé polisi, masalah keamanan. HP geupakè lé dokto, masalah kesehatan. Ma meunyoe HP pakè lé aneuk dara teungku nyoe kèe jaweueb. Teungku, oh, hana, teungku bèk na peugah hana, mak nyoe meunyoe sa. Lam HP aneuk dara na aneuk agam lé po. Lam HP aneuk agam na aneuk dara lé po. Lam aneuk dara keudroe. Uroe nyoe hana dukon mi nyang ék tarek aneuk dara teuh lam kama hana. Walau hayeue that dukon nyan, aneuk dara teuh sajan lam kama ék tarek. Tapi meunyoe ngon HP, hana meutarek pih. Bang pan di luwa bak jeundela, ngeuhak u dalam. Malam geuh keudroe bang pan di rumoh. Neujak keunoe rumoh hai. Kubu teuh. Hai dah duek. Nama di rumoh? Hana mak ka leupah lé ho ka geujak. Ayah, ayah ka geujak u keudè. Geuhnyan meunyoe geujak u keudè lusa goe. Adék, adék leupah jak babut. Poh 10 bri woe nyoe bro poh 8. Neujak u bagas, kadang meurokok ngon boh trép. Hai mak, lôn peugah, bèk ipeungeut lé aneuk sabe. Nyan watèe troh hana agam rumoh keu ya duek-duek mantong keu bangai jih. Ka jameun ka iboh-boh pulsa ka aneuk tanyoe. Ka jameun ka ibloe-bloe bajèe barô ka aneuk tanyoe. Watèe ulang tahun ijok kado, ka jak jok-jok mantong. Kon mangat mita péng aneuk agam lam uroe trép jak pah padé. Lam uroe trép jak keureuja bangunan kon mangat, teutap lakèe. Keulenggang teutap kabeuet, keulengkung teutap paya. Meunyoe hana canggup phang inan, peubuet enggang gisa-gisa. Teuma nyoe. Hai mak meutuwah, ngon HP, mak, ngon HP lôn peugah. Bèk la'ankan tapeugah aneuk dara, ureueng tuha pih takalon rumoh tangga. Jameun mak gampông lôn, cuma trép ka mak keujadian nyoe sigohlom lôn lahé. Hanyoe lôn peugah jibawa bèk enteuk nyang tanggai padit. Saboh keuluwarga hai mak kôb aku lam rumoh tangga. Istri mengetahui hak kewajiban suami, suami pun demikian. Apabila lakoe geujak keureuja lé peurumoh geujak intat sabe troh bak babah rot. Troh bak babah rot lé peurumoh geudong bak pintoe, "Wahai suamiku, goodbye." Keubeutulan lakoe hana bahasa Inggris, "Ya istriku, good, good." Jadi, óh leupah lakoe jak keureuja, tugas seorang istri menyiapkan sarapan untuk suami tercinta. Gun-gun lah peue nyang mungkin keu lakoe geuh. Poh 2, poh 12 kheun bak aneuk geuh, "Nyak, na lôn, Mak." Ka telepon ayah nyak, ka peugah makanan ka masak, ka jikayue. Göt. Telepon. Lheueh telepon jikheun, "Mak, lhèe goe lôn telepon ayah mak, man lhèe goe ureueng inong ka. Kôb lagak su, ka lagèe suroe lagèe su lanteue." Meunan nyoe geuwoe lakoe geupoh sa, geutok-tok pintoe geubiet saleuem, "Assalamualaikum." Meusaleuem meunan geuseuôt geucut muka lagèe ureueng keuék. Geudong lé lakoe bak rumoh, "Dek, pakon gata meuhém keunoe?" Geuseuôt, "Tak kusangka ternyata kau selingkuh di belakangku." Kheun lakoe, "Eh, hai dara budok hai. Lam uroe tarek kumita péng keu gata keu aneuk tabah lôn selingkuh. Prang tabah sigoe." Ureueng nyang klop lé thon, geubalah. Mupake keudua hai mak ka karu troh bak cit troh kuimong ya peupat masalah. Watèe troh bak cit troh kuimong geutanyoe peue masalah dua, peurumoh likot dideh. Tamong ju peurumoh dalam geubuet di ie, kuimong neujép di ie lé dan glah-glah masalah. Bèk hana peue tapeubeuréh nyoe ju, lôn pih meukarat keu Bang Syik. Hana peue, peue neujép ie ju lé. Bèk hana peue, neujép ie ju lé, brat that paksa mak. Meujép ie. Alah na droe Bang Syik na keu meurumpok jép ie. Droe nyoe geurah nyoe menuju ke pulah-pulah terdekat. Droe mangat inan itu, kacang meupajoh ie meurumpok jép, juga meuié babah meurumpok. Buka, mihok kat tu. Geudeh lé Pak Geuchik, pakon ka paké han ka meurokon. Lôn peurumoh meunyoe Pak Geuchik pakon lôn paké peurumoh lôn ka lakoe lôn ka selingkuh. Keu Pak Geuchik han jitudoh beurangkat ho. Na bukti, na saksi, na tudoh lakoe, na ho aneuk. Hei, dan aneuk nyak mana banyak ini? Göt, mak. Nyoe ka beutôi-beutôi. Göt. Peue beutôi bunoe watèe gata telepon aneuk inong nyang ka? Beutôi, mak, aneuk inong nyang ka. Peue peugah? Nyang na peugah inong nyan, mak, nyoe bèk beungèh. Göt. Nyang na peugah inong nyan, nyoe pakcik dari peugah. Göt. Nyang na peugah tapi bèk beungèh-beungèh. Jeuet peugah. Nyang na peugah di inong nyan, mak, nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan, cobalah beberapa saat lagi. Nyan sagai peugah ka u rumoh tangga. Wak peue lé wak HP. Memang cok udép lam keuluwarga nyoe hai mak, persis lagèe awuk ngon beulangong, yo mi. Awuk ngon beulangong. Kiban lé awuk ngon beulangong? Awuk ngon beulangong sering mupèh, ladôm keu mupèh teumeukhok. Inoe teumpat boh kuah, teumpat taboh kuah, kui keu nyoe, nyoe beulangong. Ngon curong-curong kuah, awuk, oh, saban lagèe bak lôn di Aceh Malaka, lôn campur keu inoe. Awuk ngon beulangong sering mupèh, mak. Ladôm keu mupèh meukeuk leubeh-leubeh lom lam beulangong nyan hana soe. Lam beulangong nyan hana kuah. Peurumoh hana ileumèe, lakoe hana ileumèe, nyan bagah-bagah lom. Na baju sapu ka lé karu. Cuma meuteun neutanyong, hai Teungku, na resep teuma udép lam rumoh tangga bèk karu-karu, bèk dawa-dawa sampai kiamat dunia? Nah. Lôn peugah resep nyan. Geuh hana peugah, lôn peugah. Saboh nyan lôn peugah. Oh, ya, nyang gohlom deungoe. Na dua boh syarat. Bila mana na dua boh syarat nyoe, bila mana na dua boh syarat nyoe, hai mamdua, nyan udép lam rumoh tangga han akan karu-karu, han akan dawa-dawa sampai kiamat dunia. Syarat nyang pertama, lakoe beukloe. Syarat nyang pertama, lakoe beukloe. Syarat nyang keudua, peurumoh beubisu. Nyan meunyoe lakoe kloe, peurumoh bisu sampai kiamat dunia meukeutép dah. Lakoe geuwoe keudè sapu tangko bak honda kosong. Peurumoh biasa, hana keuneuk beungèh. Sapu dan kheun mamitu. Tapi sepanjang lakoe mantong normal, peurumoh mantong normal, beda pendapat ka pasti na. Man lé nyoe peurumoh, kiban-kiban tingkah lakoe, kiban-kiban brok akai lakoe, na adeng keupada lakoe wajéb. Nyoe mak, lôn peugah kiban harus ta'adeng keupada lakoe. Enteuk mungken tanyong pakon ku brat that harus ta'adeng keupada lakoe? Enteuk lôn peugah jawaban. Hai Teungku, dum na ukuran kamoe harus ta'adeng keupada lakoe? Meuseu mak surah teukeudi, nyoe surah teukeudi. Meunyoe lam kitab Uqud geupeugah, meuseu mak lakoe droe teuh mak sakét. Sakét peue sakét droe geupeugah? Tungki. Oh, tungki. Tungki nyan lagèe jus sapokat, na lah kira-kira. Peunoh mak hai, peunoh nyoe punyueng, hana deuh ruhueng dalam, peunoh nyoe tungki. Lantaran peurumoh brat that ta'adeng keupada lakoe, geujak keudè geubloe silang sikrek. Silang ngon jeti. Geupuwoe u rumoh, nyan silang nyan, ujong silang nyan geuculok lam buleuen lakoe. Sikrek teuh lam babah. Óh lheueh nyan geupeu abéh, geupeu tungki lakoe. Na kira ta'adeng keu lakoe gohlom, nyang gohlom kira ta'adeng keu lakoe. Hai Teungku, meuseu lé kamoe hana meuta'adeng keu lakoe, ék desya, ubé raya desya. Lam kitab Tanjung Buluk neucerita, sidroe ureueng inong kok treb ka meukeuluwarga. Hana neubri keuturonan lé Allah Taala, hana aneuk. Bak siuroe muka, "Oh, ya Allah, bila mana lahé keuturonan bak lôn, maka lazem ateueh lôn maté tujoh uroe." Nyan ban ka-o. Rupanya meutuah lheueh meuka-o nyan, Allah Taala neubri keuturonan teuhadab ureueng inong nyan. Siuroe dua sampai troh sigoe minggu, meuuroe-uroe, meubuleuen-buleuen, teuingat beudôh. Peugah bak lakoe geuh, "Bang, putra, ilôn awai peureunah lôn meuka-o." "Peue ka-o?" "Meunyoe lahé keuturonan bak lôn, lazem maté tujoh uroe." Uroe nyoe ka na sinyak kiban cara. Meunan ka-o. Oh, mubuet keu lakoe. Bèk meunan nyoe droe, kiban cara meunyoe na mita surah-surah bak teungku, kadang na surah-surah. Geujak deungon bak teungku, "Teungku, peue na peurumoh lôn peureunah geumeuka-o." "Peue ka-o?" Bila mana lahé keuturonan bak peurumoh lôn lazem maté 7 uroe. Uroe nyoe peurumoh lôn ka na aneuk, ka na keuturonan kiban cara, Teungku. Kheun Teungku kaôn utang, utang wajéb peuglah. Teuma kiban cara, cara pike keudroe u rumoh. Teungoh geuwoe lakoe dalam keuadaan hana seumangat hai mak, bak geujak-jak, bak geujak-jak, ingat kiban kupeugah bak peurumoh kheun Teungku. Trok bak teumpat ilak meunyoe bak surah geutanyoe. Geutamong lam keudè toko beusoe. Geubloe silang teukrek 20 meter. Woe u rumoh. Geukalon lé peurumoh bang kiban na solusi, na bu solusi. Geupeuleumah ju silang. Putra nyang solusi, kiban solusi ngon silang, kalon that. Jak ateueh likot moh hai mak geukubu apa? Ureueng geukubu lagèe memang tatanom ureueng. Kheun bak peurumoh geuh, nyoe silang nyoe, kucurok lam babah kah saboh. Sikrek ateueh ulu bang, apa nama? Laén hana cara kiban man. Maka keu jeuet ju, ban peugah nyan pada dosa. Meugeupeutrön teuk ureueng nyang lam uruk geusambong silang-silang, sigohlom geutôb uruk geukheun bak lakoe, "Hai bang, nyan silang i ateueh neujaga beugöt. Bèk gilhô lé moto, hanjeuet lôn keunafah, jadeh keumah ilôn kubu." Ka beureh, éh ju. Geutôb ju hai mak. Nyang keuneuk peugah bak meutuwah, malam phôn leumah rahasia. Peue rahasia? Sang-sang keuneuk éh ureueng nyang hai mak, kram teuhah siblah kubu blah uneuen. Óh ban teuhah siblah kubu blah uneuen, inan na ureueng inong, di ateueh ureueng inong nyan na saboh kleueng. Lé kleueng nyan dipot, dipot, dipot ulée ureueng inong nyan, peureuseh keu lam keubon syeuruga. Óh lheueh nyan kram teuhah siblah teuk blah wie. Óh ban teuhah siblah teuk blah wie, inan na juga ureueng inong. Di ateueh ureueng inong nyan na saboh kleueng. Lé kleueng nyan ka dipot, tapi dikireuh ulée ureueng inong nyan sampoe meudarah ulée ureueng inong nyan. Dudoe cupo bunoe geutanyoe geuteubiet u luwa. Keu silang hana geupeugah lé kiban kitab hana geupeugah lé. Geudeh udah deh, Teungku, pakon dipot lé kleueng. Geuseuôt Allah, hai Teungku meutuwah, ilôn masa lam donya, hantom peureunah lôn sakét até lakoe lôn, hantom peureunah lôn caci maki lakoe lôn, hingga nyoe nyang lôn rasa. Blah teuk, cupo, pakon jidok droe. Geuseuôt Allah, hai Teungku meutuwah. Ilôn masa lam donya sabe-sabe lôn sakét até lakoe. Geutham lagèe geuyue, geuyue lagèe geutham. Sehingga nyoe nyang lôn rasa. Rupanya mak meutuwah meunyoe durhaka ngon lakoe teungoh lam kubu diklok lé kleueng. Nyan makanya mak meutuwah, nyang na lakoe, nyang na. Woe u rumoh teuh memang na istilah lakèe meu'ah bak lakoe. Geutanyoe biasa meunyoe tapeubuet salah tiga. Takada uroe raya lakèe meu'ah. Nyang mana? Tatamon, tatumpok, tatumpok, uroe raya lakèe meu'ah. Nyang pih lakèe meu'ah kon geutham tiga watèe di masjid. Nyang beutôi uroe raya, peukateun ureueng inong kalon. Ilôn meuseue uroe raya mi sering meujak khutubah uroe raya teuma. Nyan watèe ureueng inong nyan meusti na ureueng 10 droe. Bak ujong lakoe. Pa Maé, Pa Mun, Pa Ko, Pa Ali, ramé. Inoe lakoe, ngon gob peulagak lagèe meunan halah teungku majelis syalon, kira syalon kubur, syalon kubur. Toh lakoe geuh, "Hau hai droe tu inggih, inggih ina." Meunan lakoe geuh. Alèh nyan adat nyang ureueng inong mak meutuwah. Oh, watèe uroe raya, watèe tamumat jaroe gob, ngon ureueng agam kon mahram hana lapék nyan. Meunan ju. Hana pakai lapék bahai kon mahram teuh. Ladôm kon salamet dak na jipika-piki lam pam, pam, lam pokok mi. Padahai hanjeuet mak kon mahram, mak kiban cit. Nya, maksud nyang kiban. Watèe teubiet seumayang uroe raya, kon na tapakai seuleukoh, na mi. Talapék ngon leukom. Oh, hai Teungku, uroe raya ka tapakai leukom, uroe raya hana lé leukom. Ka hana tapakai seuleukom, meunyoe uroe raya tajak na aman, tabloe seurông jaroe sikrek. Nyang takeumeukoh, tasôk ju. Hai Teungku, beu teuh. Pane mungken dia sôk seurông jaroe uroe raya. Tapeusalam tah. Meuseue na ureueng lakèe meu'ah. Hôi lé. Cuk ju. Nyan gok-gok ju hana salah. Nyan meunan. Lôn kami. Rupanya bunoe dosa ureueng teumeureuka ngon lakoe, yaitu iklok lé. Iklok lé. Sabab masa peugah bunoe ladôm na nyang curiga. Beu geuh. Malam keudua mak lôn dakwah di Idi. Jadi deungon khanduri, geukheun lé Pak Geuchik, "Teungku, na lôn. Nyoe untuk neucegah macam masalah keluarga apa? Maka ilôn hai lôn tupat ureueng karu, sabe-sabe karu gampông nyoe peugah bacut." Geuh, insya Allah, lôn peugah ilôn. Dudoe na ureueng tuha pas nyang kheun, "Teungku, ha, nyoe tinggai lôn pulom teupeurintah." Ka lheueh keuluwarga, Gohlom neupeugah keu bagah langsong, mungkin nyoe na barô saboh. Dudoe geutanyoe kon meunan rupanya, teungku ka lheueh meukeuluwarga gohlom. Teuma nyoe gohlom meukeuluwarga, kiban cara na peugah masalah keuluwarga, uroe gohlom kawen. Ingat lôn kiban nyoe teuka lom kawan. Meupikiran jih lôn kiban nyoe tu. Meunoe tu. Boh ka. Ureueng peugah masalah maté, ureueng peugah masalah kuburan. Nyan nyang ka glôb lam kubu sidroe. Hana. Pakon nyang geupeugah? Hai na kitab. Man masalah kawen. Oh, nyoe cit tu. Memang hana adab jak poh-poh ureueng tuha, mak jak kali ulôn awai phon galak. Ngon kami. Oh, bak. Yang pertama lahé Nabi Muhammad ke dalam dunia hai mak, jeuet keu contoh bagi manusia. Yang kedua, meunyoe takalon bak Rasulullah, yang paling brat dan menonjol bak Rasulullah adalah akhlak. Allah Taala neupujoe akhlak Nabi Muhammad. Akhlak Nabi, meutuah, cukup lagak akhlak nyoe. Kiban mak akhlak Nabi? Bak akhé uroe, Abu Jahal. Neuturi ngon Abu Jahal? Neuturi? Kok ureueng gampông nyoe? Abu Jahal, meutuah, reuncana geuapoh Nabi Muhammad. Sehingga dikeue rumoh Abu Jahal geukheun saboh uruek. Lheueh geukheun saboh uruek, geutôk uruek nyan, geutôk. Geupeugah semacam perangkap. Óh lheueh nyan, meutuah, kheun bak aneuk buah, "Aneuk buah, jak siat bak si Muhammad, peugah lôn sakét. Si Muhammad beu jisaweue lôn uroe nyoe." Cara ka peuti. Gét. Geujak teuk, nyan ho kan beudôh-beudôh. Nyan oh. Oh, kadang ka SMS na pun woe ju. Udah dosa deungon lakoe. Beudôh di mana pun. Ka. Na cit na beudôh-beudôh di mana pun. Rot nyoe jeuet, rot jih jeuet, rot jih jeuet. Rot pageue jeuet, rumoh jeuet. Ka. Hai meutuah. Lé Abu Jahal, geupeugah ureueng sakét, troh ateueh aneuk buah. Jak meurumpok ngon Nabi, "Muhammad, putra, Abu Jahal i rumoh lam keuadaan sakét, dan harapan pih Muhammad beujak saweue gata." Gét kheun Nabi. Meunyoe bak surah tu hai mak, nyoe bloe saka sikilo, boh anggô sikilo geujak bak rumoh Abu Jahal, reuncana jak saweue Abu Jahal. Watée karab troh bak rumoh Abu Jahal hai mak, karab troh bak uruek nyang geukheun bunoe, geutreun malaikat Jibril. Óh watée geutreun malaikat Jibril geupeugah, "Muhammad, nyan Abu Jahal cuma pura-pura sakét. Dikeue rumoh Abu Jahal na geukheun saboh uruek, tujuan gata beureuet lam uruek nyan." Óh ban geudeungoe lagée nyan haba hai mak, geubalek keue lé Nabi geujak woe. Geulom lé Abu Jahal di dalam kama, rupanya Nabi ka beudôh geujak woe. Geubeudôh di teumpat éh lé Abu Jahal, geujak lét Nabi Muhammad. Hana lé teuingat geuh uruek nyang ka lheueh geukheun bunoe, sehingga plok rhot droe lam uruek. Óh watée rhot Abu Jahal lam uruek, hai mak troh aneuk buah geuh. Jiseunyum jaroe han troh. Jiseunyum rinyueng, padahai uruek bék han troh-troh rinyueng. Jiseunyum taloe, kok panyang taloe, padahai uruek bék han troh-troh. Kheun Abu Jahal, "Nyoe nyang jeuet bantu lôn sitok si Muhammad. Peugah siat, yue bantu lôn." Gét. Jak ateueh aneuk buah Abu Jahal, "Muhammad, putra, Abu Jahal ka rhot lam uruek. Uruek nyan geukheun bunoe tujuan beureuet gata, tapi ka rhot droe geuh. Neujak bantu siat lé." Ngon até nyang ikhlaih mak geujak Nabi. Meusé bak surah tanyoe, surah Sigedi. Bak tanyoe mi na geukheun hai ka na, ku. Ka na bon ka. Geukheun uruek bunoe tujuan beureuet droe dalam. Tapi ka rhot droe, pat neujak bantu lé. Kiban tasoe ni? Kiban tasoe ni tanyoe? Beukeumah hai keudeh. Keumeunai tanyoe kok paléh akai. Nyang keudeh kok trép maté nyoe. Hai meutuah. Dudoe geujak ateueh Nabi, watée geujak Nabi hai mak geudong bak binéh uruek geumat geuseunyum jaroe lé Nabi, geumat lé Abu Jahal, pram, watée. Óh troh watée peue kheun Abu Jahal, "Muhammad, ka kupatéh Muhammad, krak sihé gata. Aneuk buah lôn taloe pih han troh, rinyueng jiseunyum han troh, lé gata jaroe sagai taseunyum ka troh. Memang Muhammad, krak sihé gata." Hana beungéh mak Nabi, hana beungéh. Tapi meunyoe tanyoe, that deuh tapeungoh ureueng na, ikheun meunan kok paléng lagée rimueng uroe. Krang ka droe lé teungoh. Meunyoe tanyoe, tapi Nabi mak hana beungéh, nyan ban akhlak Nabi. Tapi uroe nyoe ureuëng syik lôn nyang paleng brat that parah peukara krisis akhlak. Neukalon mak akhlak aneuk-aneuk teuh uroe nyoe ipeugah haba teuh rumoh lagée peugah haba ngon adoe. Aneuk teuh uroe nyoe ipeugah haba rumoh hai mak lagée peugah haba ngon ngon. Aneuk miet uroe nyoe mam tuah nyoe akhlak cukôp parah. Bak dayah sama, bak rumoh kula leubeh-leubeh lom. Cukôp ulok-ulok di mak tuah. Ilôn na ngon lôn sidroe, keubeutulan ngon lôn keunong PPL bak rumoh kula SMP. Teungoh lôn duek-duek, itamong SMS, lôn tanyong, "Soe SMS?" "Aneuk murit pungo tu." "Jih kok pungo?" Acu kubaca SMS. Kubaca tu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Peue jeuet pungo saleuem ibi, baca babeh. Ada sebuah cerita, cerita Pak Guru. Seekor monyet bertanya kepada ibunya, "Wahai ibuku, kenapa, Bu, wajahku jelek sekali?" Lalu ibunya menjawab, "Wahai anakku, jangan engkau sesali, karena semua itu merupakan sudah takdir Allah. Tetaplah bersabar dan bersyukur, karena walaupun jelek-jelek wajah kamu, namun tidak sejelek yang baca SMS ini." Irong teulhah baca. Nyang kirém keu murit, keu kirém keu guru nyang ban-ban mak adab uroe nyoe. Nyang parah keu nyan, di saát aneuk hana lé adab, di saát aneuk ka reuloh akhlak, lé mak ayah biasa mantong. Uroe nyoe memang taakui ayah, taakui mak, pendidikan leubeh hayeue tanyoe ketimbang ureuëng awai. Tapi soal mendidik anak, leubeh hayeue ureuëng awai ketimbang ureuëng jinoe. Meunyoe nek-nek geutanyoe nyan bak neupeurunoe aneuk kôb göt. Neukalon ureuëng awai mak meuseu hana aneuk, ijép ié sira idong geukheun hai nyak. Bék ka jép ié sira gadong, raya ki nyan. Ka nyoe, ureuëng awai. Meuseu aneuk miet digulé-gulé bak abée. Hana geujak lakée sipak aju aneuk miet beurangkaho. Kiban cit neupeuingat hai nyak, han jita gulé-gulé bak naleueng, lingkeue lé kleueng maté ma teuh. Ka meunan nyoe. Pane maté ma, lingkeue lé kleueng maté ma, bak seumeurah. Nyan meuseu meu'en yup moh, yup moh meu'en. Nyak, bék ka meu'en yup moh meurapuk tu. Ka meurapuk. Rumoh awai rumoh manyang-manyang. Ureuëng inong awai hana lé jin, bahaya bacut. Meunan geupeuingat. Ureuëng inong awai hai mak troh bak cara jai-jai peurunoe bak aneuk geuh. Meuseu rumoh binéh jalan. Kalau jai-jai keu, geulée yah hai dara, nyang peugah ka jai-jai sampai meuramah gob. Kiban yah nyoe adeh, nyan ka kalon taloe padahai krek nyoe. Nyan taloe nyang keuphon, nyan khusus bajée-bajée. Taloe nyang keulhée nyan khusus rok. Nyan taloe nyang teungoh khusus pertahanan dalam negeri. Sehingga takalon dari keue hana deuh, dari likot hana deuh, ureuëng awai. Tapi meunyoe aneuk dara desya lagée nyoe, geuh kanjai limong dua. Babah pageue meusawa-sawa aneuk nyan. Layang, kacamata. Lagu macam gét hom, di nyan kam éh lala. Ya, ma ta'buduna min ba'di. Aneuk meutuwah, peue nyang akan gata seumah apabila ayah hana lé? Uroe nyoe ayah mantong na, aneuk meutuwah, gata mantong tatem jak u dayah. Uroe nyoe ayah mantong na, gata dara mantong tatem tom aurat. Uroe nyoe ayah mantong na, gata mantong tatem jak beuet. Singoh ayah hana lé. Ma ta'buduna min ba'di, peue nyang akan gata seumah? Ureuëng awai. Tapi lé geutanyoe ayah uroe nyoe, ban beungoh takheun bak aneuk, peue takheun? Ya bunayya, ma ta'kuluna min ba'di. Aneuk meutuwah, peue nyang akan gata pajoh apabila ayah hana lé? Kon peue ma ta'budu nyang geutanyong, tapi ma ta'kulu, peue nyang akan gata pajoh. Maka meunyoe meunan lontaran peurtanyaan ayah teuhadab aneuk, wajar. Ayah neupiléh peundidikan-peundidikan keupada aneuk nyang kira-kira ukeue na péng, nyang kira-kira ukeue na masa depan aneuk. Soal akidah aneuk meugantoe, soal keuyakinan aneuk reuloh, itu bukan hal nyang utama. Nyang peunteng aneuk na péng. U dayah, maté ma geuh han geujok. Pakon, teubayang geujok meunyoe geujak jok aneuk u dayah hana masa depan. Ya mi, boh ka. Di gampông nyoe na ramé wajah beuet. Padum droe na? Na 150 droe. Nyang jak u dayah? 50 droe. Nyang jak u dayah? 50 droe. Area oh. Habéh na 310 droe, meunyoe mi. 10 droe. Awak jak kuliah ngon ramé ngon bu, ya. Bila? Meunyoe jak kuliah ngieng that ureueng. Nyang keujeuet lam gampông, lam gampông. Meunyoe meuninggai keuchik, hana meutrép kana mantong. Ayo. Meunyoe meuninggai bu imum, nyang kok hék pada mita kantô. Bahkan na gampông nyang na teungku imum PJ. Hana teungku imum. Malam baroe, malam dawa di Juli. Hana teungku imum dia, di kamoe teungku inoe hana teungku imum, bahkan hana soe taboh lé. Teungku imum meunyoe maté, teungku imum di 2 thon hana kantô, tapi meunyoe maté keuchik, malam nyoe meuninggai, singoh beungoh hana kantô. Hana meutrép nyoe pat keuchik, tapi meunyoe tanyoe lam kantô teungku imum hana barang. Pakon? Yeh, keureuna awak jak beuet keuneuk malam gampông. Pakon, pane jak duek keu teungku imum, teungku imum peureulèe keu teungku imum, meunyoe maté teumanoe manyèt dah. Kan nyoe? Teumanoe manyèt. Ah, lheueh nyan, tapeucap aneuk di rumoh, tapeujuek rumoh, ka meunan. Kadang teungku imum deungon hijab blat ngon keu ateueng, teungku imum na peujuek Honda barô ulông dia. Dong teungku imum deungon keu ateueng. Gak manoe-manoe ya peujuek Honda tanyoe. Lheueh peujuek, peujuek, peujuek. Alah, mungkin bang nasib tu, ha? Nyoe hana guna. Allah nyang balah. Allah nyang balah maté teungku imum na. Padahai adak geupeu ateueng ka lheueh di ateueng blang tanyoe. Nyoe geujak pi Honda tanyoe. Na jeuet seudeukah jeuet. Ngon jeuet kupi teungku imum. Gèt tuléh lilin. Lheueh keumeung geuwoe rumoh piang cok sadek geusungke. Geuseudeukah 1500. Teumanoe manyèt padit aja seudeukah teungku imum. Na lam gampông hai meutuah teumanoe manyèt 75 ribèe jok teungku imum. Kèe maté ma hong dia nyang meunan. Hai mak, ureueng nyang paleng meujasa lam gampông, teungku imum ngon ureueng seumeubeuet. Hana gaji ureueng nyan. Padahai nyang jatah teumanoe manyèt kon teungku imum. Uroe nyoe meuseu teungku imum geujak bak ureueng ninggai hana teumanoe manyèt, geujak woe nyan jiseuet ma geuh. Nyang jatah teumanoe manyèt meunyoe maté ayah, nyang wajéb teumanoe aneuk. Aneuk agam meunyoe maté ma, nyang wajéb teumanoe aneuk dara geuh. Uroe nyoe ka meu-eu sanggup teungku imum mandum. Teungku imum hana peue-sapeue, nyang ban beungoh ka geujak, geujak peuning kabang, geujak peubeureh nyoe, peubeureh jéh, peubeureh nyoe, peubeureh jéh. Ah, gua teungku, alah teungku, Allah nyang balah. Keumah teungku meunan. Maka kiban cit meutuah. Dari jinoe hai mak teudidik generasi-generasi. Lam gampông sigoe-goe tapeugah lomba-lomba keu aneuk. Peue lomba? Lomba peusaneut manyèt. Peue lomba? Lomba cerdas cermat. Peue lomba? Lomba hafai Quran. Nyan sigoe thon ukeue bèk keu aneuk miet, keu ma aneuk miet sigoe-goe lom. Meunyoe cerdas cermat meuseue, sigohlom lomba, na perkenalkan diri kami mewakili daripada Al-Quran, nama saya Juliana, di samping saya Fitri, di samping saya Fatimah. Nyan meunyoe aneuk miet. Meuseue ureueng tuha, perkenalkan kami dari Rukuk A. Nama saya Kak Nabul, di samping Kak Ati, di samping saya Kak Basya. Ureueng tuha, bèk aneuk miet sabe. Meunyoe aneuk miet tapeulomba tika jeuet jih. Hana aneuk miet teungoh-teungoh nyoe. Hana aneuk miet gob di gampông nyoe hôi tu. Hana meu-eu lé bu. Sabab meunoe mi malak, na ladôm gampông hana aneuk miet, hai, peugah hana aneuk miet gampông nyoe. Hana bu kamoe kam KB meudum nyoe. KB, peugah lé KB. K, keluarga. B, bangai. Aneuk dua boh, ipok lé Honda saboh, ipok lé bu saboh KB. Hai teungku ma meuseue meujak bak puskesmas ijok pil KB mubah, bèk na boh-boh. Neupuwoe u rumoh, kadang na neumeuglé. Neubloe boh pisang dua boh. Neupasoe ata nyan lam boh pisang, neupeuduek luwa. Troh bui, reuncana jak pajoh boh ubi, hana ipajoh ilèe, na boh pisang di luwa. Ipajoh di boh pisang. Oh, ipajoh boh pisang ka timon KB lé bui. Ka timon KB bui. Itiang lé bak gampông jih, hai, gampông nyan peujeuet seulamat dan aman. Bui ka timon KB. Nyang keuneuk peugah, nyang keuneuk peugah meutuah. Uroe nyoe pendidikan nyang tabri keupada aneuk, pendidikan agama nyang tautamakan. Pakon meunan hai meutuah? Karena aneuk uroe nyoe nyang akan jeuet keu generasi nyang akan keu gampông. Meuseue takalon, mak. Kiban naseb Islam nyang na di gampông Cot Japet nyoe 10, 20 thon nyang akan datang? Hana payah jiôh dari kalon. Kalon aneuk muda ngon aneuk dara nyang udeb bak masa nyoe. Pakon meunan? Seubab nyang jeuet keu ureuëng tuha 10, 20 thon di gampông nyoe, kon lah ureuëng tuha-ureuëng tuha nyang udeb bak masa jinoe. Soe cit? Meulainkan aneuk nyang muda nyang udeb bak masa jinoe. Meunan cit nyang jeuet keu ureuëng tuha 10, 20 thon nyang akan datang, kon lah aneuk muda jinoe, meulainkan aneuk nyang lahé daripada peumuda-peumuda jinoe. Akan teutapi, bila mana peumuda uroe nyoe hai mak hana lé jipike teuntang agama, bila mana peumuda uroe nyoe ka reulah utak ngon sabu-sabu, kiban mak naseb Islam, kiban naseb gampông geutanyoe 10, 20 thon nyang akan datang? Wallahu a'lam. Makanya, mang tuah, aneuk mi, bena masa mi aneuk mi tadidik. Nyoe bebe nyoe mi. Nyoe reuta-reuta nyoe, hai mak, jak jok bak balée. Oh, lheueh nyan meunoe lé geutanyoe, lheueh tajok aneuk u balée, kasih sayang geutanyoe, peurhatian geutanyoe ngon aneuk bak balée ngon bak sikula beusama. Geutanyoe uroe nyoe beda-beda, mang tuah. Meunyoe aneuk jak sikula, nyan hana péng lam tanoh ceurah cerita. Meuseu 17 Agustus. Mak, putra, di kamoe karab 17 Agustus, jadi kamoe peureulée bajée karnaval, ikot karnaval. Peue bajée? Bajée doktor. Padit nyak bajée nyan? 350 ribée, mak. Ilôn meunyoe hana bajée nyan, hana ék glah deungoe. Nyan lé geutanyoe mak, lé geutanyoe ayah hana péng siap mutang keu nyoe mi. Nyoe bukon. Ha, ka deungoe nyoe. Oh, nyoe keu karnaval. Tapi meunyoe aneuk jak beuet, bajée nyan jak beuet, bajée nyan peuék layang, bajée keumawé pih bajée nyan. Trok cong balée keu lheueh teungku, pat bak bangke, pat bak bangke, rupanya gelang lam kih bajée hana habéh lom. Nyang bang-bang peurhatian teuh, meunyoe aneuk jak beuet, silop ma siblah, silop yah siblah itu. Kadang meusilop tan, jiwoe kana silop, silop gob cok. Nyan meusigoe rumoh mak teungku geubloe kitab, peue kitab, kitab lapan. Alah, nyan ka bloe ju kitab-kitab he lé, mak hana péng nyoe. Nyoe bak beuet. Maka meunyoe meunan peurhatian tanyoe mak teuhadab aneuk, kiban keuadaan ukeue mam dua. Padahai mak ayah putra harapan teuhadab aneuk, putra harapan ureueng. Sehingga uroe nyoe peue nyang jilakée lé aneuk tajok, peue nyang jihawa lé aneuk tabloe. Aneuk jilakée péng tajok péng, aneuk jibloe Honda tabloe Honda, aneuk jilakée HP tabloe HP. Tamita péng lé lam tarek uroe, siuroe inong, jak seumula lam blang, nyan poh 8 song geureupeuk, poh 1 brok jitijal bak seumula. Mita péng keu soe péng geujok keu aneuk. Na ureueng meukat gulée lam gampông, saboh tumpôk gulée 5 ribée. Geutôb muka geutheun malée geulakée kureueng bah 3 ribée mantong. 2 ribée teuk puwoe keu aneuk. Putra harapan teuh, peu kheueh cuma sekedar peurayeuk aneuk, ataupun cuma sekedar peuseunang aneuk. Tapi ureueng chik nyang na geuseumiké teuntée geuharapkan, apabila mak ngon ayah geuwoe bak Allah Taala, setidaknya aneuk nyang ka geupeurayeuk bunoe beu jitem kirém doa keu mak ngon keu ayah nyang ka hana. Makanya mak, óh watée lahé aneuk lam donya, nyang sunat azan bak punyueng aneuk ho ayah, ya mi, geuazan lé ayah. Nyang meunan lahé yoh aneuk lam donya, mak geuazan lé ayah, geuazan bak punyueng, neuh tamong bak punyueng. Bahkan meumusti ayah hana gok. Ayah azan nyan hana rayeuk. Meunan lahé aneuk aju, bacut-bacut geuazan. Bék lé yah di beureukan mugreb hantom geuazan nyan. Geucok ju aneuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana habéh azan gohlom. Hana memot lé. Putôh seuringang ni, meuninggai. Bacut-bacut geuazan. Nyan watée lahé aneuk lam donya hai mak. Nyan watée lahé aneuk lam donya meutuah, uroe siuroe keudua geuyue pruet ôk. Geuyue pruet ôk. Oh, masa jongkoh lé pruet mantong leumiek keuliek ulée. Takoh. Nyan lé takoh nyan mak ho taba ôk bèk tiak boh. Ôk nyang ka takoh bak aneuk miet nyan hai mak. Tacok tamé nyang peurupu. Ho tamé, tamé bak toko mu, tayue céng, padit biék, maksud 3 gram, taseudeukah keu fakir miskin. Hai Teungku, sinyak lôn watée lahé Teungku, ôk ubé sangé raya Teungku. Meunyoe takot, kon siôn 2 kilo Teungku ék. Meunyoe 2 kilo meuh taseudeukah, Jangankan lôn seudeukah, jeulamé ma mantong mutang bak manyam teuk. Oh, nyoe ka meunan hai mak, tameuseudeukah beh mampu. Nyan lheueh krot ôk aneuk miet seudeukah, sunat seudeukah. Seudeukah, seudeukah, seudeukah ôk aneuk miet. Nyan watée lahé aneuk lôn nyan geuazan lé ayah, pakon meusti ayah nyang azan? Untuk mengisyaratkan, watée lahé aneuk lam donya, ayah nyang peuturi Allah Taala bak aneuk. Oh watée aneuk lahé lam donya, ayah nyang peuintat aneuk. Oh deungon harapan hai meutuwah, taazan bak piôh aneuk mengisyaratkan, oh watée ayah ataupun mak keuneuk woe bak Allah Taala, aneuk nyang peuturi Allah Taala bak ayah. Di saat geutanyoe ayah ataupun geutanyoe mak keuneuk woe bak Allah Taala, maka lahé hadir aneuk bunoe, sang-sang idok hai mak iduek bak geutanyoe bak ulée tanyoe ikheun bak geutanyoe ayah, ataupun ikheun bak geutanyoe mak, "Asyhadu an la ilaha illallah." Mak, neukheun keuh hai mak, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ayah, neukheun keuh hai ayah, "La ilaha illallah." Harapan mak nyang peuintat deungon aneuk. Tapi haba beh buat kadang aneuk hana ileumèe agama. Aneuk kadang siuroe-uroe cuma tamita péng sagai. Taruhlah aneuk nyang kaya, cukup kaya hai meutuwah. Iwoe lam rantau hai meutuwah, jak saweue keu mak, jak saweue keu ayah. Harapan bui pintar, tapi aneuk hana ileumèe agama, duek hai mak hana peue peugah. Ayah ngon mak meuninggai. Oh, ban lheueh meuninggai mak, geupo rumoh hai mak keuneuk seumanoe. Harapan mak nyang seumanoe geutanyoe mak, nyang seumanoe geutanyoe ayah, bèk gob aneuk seumanoe. Pakon beumeusti aneuk nyang seumanoe? Meunyoe aneuk nyang seumanoe han geuyaut kalang tiga-tiga that, han geuplè ie tiga-tiga, pakon? Ureueng chik geuh nyan, sayang. Aneuk nyan adak teukeudi meuayeb mak, adak teukeudi meuayeb ayah, han geuceurita bak gob. Tapi apa boleh buat, kadang aneuk hana ileumèe agama. Oh lheueh nyan hai mak geupeukaphan geutanyoe mak, geupeukaphan geutanyoe ayah. Nyang taharapkan nyang peukaphan geutanyoe aneuk teuh. Sebagaimana geutanyoe ayah meuthon-thon tabloe pakaian keu aneuk, sebagaimana geutanyoe mak meuthon-thon tapeusok pakaian bak aneuk, deungon harapan aneuk nyang peusok pakaian bak geutanyoe mak dan geutanyoe ayah keu watèe tawoe bak Allah Taala. Tapi apa boleh buat, kadang aneuk hana ileumèe agama. Oh lheueh nyan hai mak geuba bak kubu, geuseumayang. Harapan meutuwah nyang dong keu imum jeunazah nyoe bèk gob aneuk teuh. Tapi takalon meutuwah, lam gampông rata-rata watèe maté ma, watèe yah, aneuk lam peureudèe pisang jak klik. Padahai nyang taharapkan, nyang jeuet keu imum bèk gob, beu aneuk nyang jeuet keu imum. Apa boleh buat, kadang aneuk hana ileumèe agama. Brat tapaksa keu nyang jeuet keu mak. Cok jeunazah hai mak mé bak kubu. Troh bak kubu hai mak na peutalkin, geupeuingat. Harapan mak nyang peutalkin tanyoe yah, nyang peutalkin geutanyoe mak, bèk gob beu aneuk nyang peutalkin. Iduek bak batèe jrat ayah, ataupun iduek bak batèe jrat mak. Mak, apabila troh dua droe malaikat bak droeneuh mak, bèk gundah, bèk geulisah neuh mak. Nyan juga makhluk Allah meutuwah. Bila mana geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Neuseuôt mak ngon lidah nyang paséh, ngon itikeuet nyang sahé, "Allahu Rabbi." Harapan mak nyang peutalkin nyan bèk gob aneuk teuh. Tapi apa boleh buat, kadang aneuk hana ileumèe agama. Malam hai mak geulanjutkan ngon samadiyah. Harapan mak nyang pimpin doa samadiyah bèk gob, beu aneuk teuh. Tapi keunyataan, malam phon bak malam nujoh, malam phon sampoe malam nujoh, ijak bak Teungku Imum. Teungku Imum, neulangkah that u rumoh lôn, neuk doa keu mak lôn, neuk doa keu ayah lôn. Iji ho ijak, jak peugöt ie kupi u likot. Padahai mak nyang taharap doa bak aneuk teuh. Doa nyang geutueng lé Allah Taala, ureueng nyang meudoa beu-ikhlas beu dari aneuk até. Man aneuk jimeudoa keu yah, han ikhlas. Aneuk jimeudoa keu mak, han ikhlas nyoe. Meunyoe aneuk nyang meudoa hai mak dari aneuk até. Sang-sang teubayang wajah mak, teubayang wajah yah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Nyang dalam kubu nyoe, ya Allah, mak lôn, ya Allah. Ya Allah, nyang dalam kubu nyoe, ya Allah, ayah lôn, ya Allah. Lôn gohlom seumpat lôn balah jasa ureueng syik lôn, ya Allah. Namun ureueng syik lôn ka awai tinggai lôn. Ya Allah, bila mana ureueng syik lôn lam kubu teungoh neuadeueb, bila mana ayah lôn lam kubu teungoh neusiksa, ya Allah, sehingga ngon wab neusiksa ureueng syik lôn, ya Allah, leukang asoe deungon kulét. Ya Allah, ngon wab neuadeueb ayah lôn lam kubu, ya Allah, leukang asoe deungon kulét. Neupeuluah kubu ureuëng syik lôn, ya Allah. Neugaséh, neusayang, ya Allah, keu ureuëng syik lôn, sebagaimana ureuëng syik lôn ka neusayang keu lôn, ya Allah. Rupanya geutanyoe mak, geutanyoe ayah, inan kheueh baru teurasa bahagia aneuëk item meudoa keupada geutanyoe. Malam nyoe mak, watée neuwoe dakwah teuk dang-dang teungeut. Neuingat, neubayang-bayang, "Ya Allah, ilôn lapan sinyak di rumoh. Tanoh dang ka abéh lôn peubloe bak lôn peurayeuk jih, bak lôn peusikula jih. Si ateueh meuninggai lôn. Kira-kira aneuëk lôn ék meudoa keu lôn?" Kadang-kadang mak, jangankan inong meudoa, meuseumayang tah. Peue nyang taharab bak aneuëk, bahkan kon doa nyang jikirém, malah dosa nyang jipeulaku nyang harôh tatanggong. Akibat keulalaian geutanyoe mak, akibat keulalaian geutanyoe ayah, hana tajaga dan tapeutimang aneuëk. Bahkan taakan-akan takheun bak aneuëk nyang mantong udeb lam donya, "Aneuëk meutuwah, 9 buleuen lôn mak kandong gata, aneuëk. Lôn peulahé gata ngon susah payah, aneuëk meutuwah. Uroe nyoe mak hana lé, ayah hana lé. Pakon keu aneuëk hantom peureunah teuingat keu mak nyang na lam kubu, aneuëk meutuwah? Di gata masa lam donya, aneuëk meutuwah, óh watée uroe Maulid tapajoh makanan cukôp mangat-mangat ngon lakoe. Tapajoh makanan cukôp mangat-mangat ngon peurumoh. Lôn lam kubu ulat pajoh, aneuëk meutuwah. Mak lam kubu ka meuploh-ploh thon ka grah, aneuëk. Mak lam kubu ka meuploh-ploh thon ka deuk, aneuëk meutuwah. Mak beureukan lam uroe teurik dak tupah lôn mita péng keu gata, aneuëk. Uroe mak meugang lôn tôb muka lôn thun malée, jak meugadée bak gob, aneuëk, keu gata beunasi. Óh watée pesta sampéng rumoh, aneuëk, lôn jak ceumeucang bak gob, ijok sikrek ngon si. Itanyong cupo ka lheueh sipajoh bu, lôn peuet lôn peugah lôn puasa. Lôn bungkôh lôn puwoe keu gata. Troh u rumoh itanyong mak ka lheueh sipajoh bu, lôn peungeut gata, aneuëk, lôn peugah ka lheueh lôn pajoh deumi keu gata, aneuëk. Tapi uroe nyoe lam kubu lé mak meuthon-thon ka grah, aneuëk. Mak lam kubu ka meuthon-thon ka deuk, aneuëk meutuwah. Pakon keu aneuëk hantom peureunah takirém saboh glah ié keu mak meulalui doa? Pakon keu aneuëk hantom peureunah takirém saboh bungkôh bu keu mak meulalui doa? Óh watée uroe raya, aneuëk meutuwah, gata lhée pasang sapo bajée barô keu lakoe, lhée pasang sapo keu peurumoh. Kafan mak lam kubu ka brôk, aneuëk hana soe gantoe. Kafan ayah, aneuëk, ka abéh jikab lé ulat, aneuëk hana soe gantoe. Padahai rumoh nyang gata duek nyan rumoh lôn, aneuëk meutuwah. Sakét lôn beureukan hana lôn peubloe deumi keu gata supaya nyak-nyak teumpat taduek, aneuëk meutuwah. Rupanya geutanyoe mak, geutanyoe ayah, inan keuh barô timbul peunyesalan. Ya Allah, wajar aneuëk lôn han teuingat doa keu lôn, kareuna yoh masa udeb lam donya kon lôn peumodal aneuëk deungon iéleumé agama. Makanya, mak meutuwah, yoh mantong neubri keuseumpatan lé Allah Taala. Taintat, aneuëk muda, ya. Nyang paja dumu, mantong buet-buet mata yoh dah pih karayeuk. Kareuna teungoh meunyoe aneuëk baca doa hai mak, ikhlas hai. Doa nyang geutueng lé Allah Taala, meunyoe takalon kitab-kitab, doa nyang barô geuteurimong lé Allah Taala beuikhlas. Man ureuëng gampông meudoa nyoe mi ka hana taharab doa gob. Hai Teungku, kamoe nyoe meunyoe mujôh, meunyoe ureuëng meuninggai, na ureuëng jak meudoa. Kon ka neukalon keudroe mi ureuëng meudoa. Mungken malam phon peunoh pih ka. Nyoe ka hana harab doa gob, keu salah. Ureuëng meudoa nyan kadang mai seumayang ka. Ié tai that. Ladôm teungoh meudoa, ipoh-poh jamok keudroe. Teungku Imum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," iji. Kram keudroe jamok. Kram keudroe jamok. Abéh samadiyah meutumpôk jamok. Ladôm itrek-trek tika keudroe. Teungku Imum teungoh meudoa jitrek-trek tika keudroe. Abéh samadiyah jitarôm tika abéh. Oh, meuteun neukheun hai Teungku, ilôn meunyoe meuninggai lôn harab doa meusti bak peurumoh lôn keu lakoe. Lé peurumoh kadang leubeh meusa idah ka keu laén. Keu peurumoh Teungku lôn harab doa bak lakoe lôn. Lakoe lôn peusayang keu lôn. Paleng ka siat sagai. Nyan lakoe-lakoe lawét nyoe mak. Nyan uroe neujok, neucok di kursi geuduek bak pintoe. Geuduek hi seudeh ulée geutumpang. Jaroe geujareung. Ka pakai seudeh, dah ulée laén ka nyang paih lakoe. Ladôm geupeusan bak lakoe geuh, "Bang, pu, ilôn sang hi keurak meuninggai." Alhamdulillah, tinggai hati lakoe. Jadi, hai lôn lakée meu'ah kadang beureukan nyang salah, haba lôn rasa teupeue peurasaan lakée meu'ah. Gét. Nyan aneuk nyang jeuet u dayah, gét. Dan saboh teuk peusan lôn teurakhir, bang, droeneuh bék ilée neumeukawen laén, sigohlom jiteumé naleueng ateueh kubu nyoe. Gét. Rupanya hana teuka ujan meuninggai di ureueng inong nyan. Óh bang meuninggai, Lantaran lakoe sayang that keu peurumoh hai mamduah, di uroe Tuhan geujak bak kubu peurumoh. Geujak beungoh geujak baca Yasin, tanyong geusiram kubu peurumoh. Dua lom. Inong geubaca Yasin, geusiram lom kubu peurumoh. Na lôn kalon hai Teungku, lôn kalon droen sabe-sabe neujak bak kubu peurumoh, neusiram kubu peurumoh, peue lé nyang peubuet peurumoh sehingga sayang that-that. Geuseuôt salah hai cupo. Kan teupeu droeneuh, peurumoh lôn meuninggai lam keuadaan kanker. Dua uroe sigohlom meuninggai geupeusan bak lôn, "Bang, bèk ilèe neumeukawen laén sigohlom di teumah naleueng nyang teukubu lôn. Makanya lôn jak siram kubu na beugai teumah naleueng na beugai jeuet lôn keunan." Pat nyoe? Nyan keuh hai mak bak aneuk-aneuk nyang saleh. Tajadi aneuk nyoe meulayeue beuet. Meunyoe watèe beuet nyan hana tapeureumeut, watèe rayeuk bèk harab lé. Meunyoe watèe beuet-beuet rata-rata SMP hana tapeureumeut-peureumeut nyan, watèe rayeuk panggang tapeugah punggong jideungoe. Yoh beuet-beuet masa jipiep rukok ôn hana tatham-tham, bak meunan rukok ôn pih. Oh ka geuh muphom jipiep gunong gula. Oh ban ri bacut teuk di ateueh miet Panama. Sang kureumpah, ya ateueh kupiep ganja. Oh ban ri bacut teuk di ateueh miet sabu-sabu. Nak meutubu lagèe awak kota. Iwoe rumoh jak tipa lé keunan bu. Jak bak abu lakèe beulanja. Geubeudôh di abu jak plah keulandét. Walau pipet bak mita beulanja. Yeh, bak pike ka aneuk agam lam peundidikan ngon bloe buku. Padahai tok ngon bloe sabu ngon pesta pora. Nyang keu nyan hai mak aneuk nyang geubanggakan, nyang singoh akan jikirém doa keupada geutanyoe manakala tawoe bak Allah Taala. Bèk meulumpoe ya, bèk meulumpoe mak, kon doa nyang jikirém, malah dosa nyang jipeulaku nyang harôh tatanggong akibat keulalaian geutanyoe mak ngon ayah hana tajaga aneuk seumasa udép lam donya. Tapi mak meunyoe aneuk nyang meudoa, walau sikrek Fatihah jibaca, troh doa. Jameun mak na sidroe aneuk dara jak bak dayah. Troh dayah jih sabe-sabe masôk, sabe-sabe tamong jén. Jak cok teuh dayah woe rumoh. Troh rumoh ka brat that, ka poh 2 hana teubiet-teubiet lam jén poh nyan. Jak keu lam teungku, teungku. Neulangkah cok rumoh lôn nak samboi dara lôn. Gèt. Jak teungku imeum geuduek jubak ulèe singoh dara nyoe baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oleh jin nyan. Oh, nyoe hana ca nyoe raya panyang jih. Geujak nyang mita dukon. Troh dukon geurajah. Hana meupan jih. Na adoe sidroe barô ulah dua SMP. Ibeudôh adoe hai mak peue lé kapu-kapu meuteungoh teuhán. Hai pupu ka kalon ka ai ka tamong jén. Neubi lôn sumbo keudeh. Keudeh hai gam. Bèk ka gah geukan ngon susah nyoe kuteupui poi seung keuneuk. Roh Nabi ka keuh. Ilôn mikir hanjeuet lôn. Ikeuretak mai. Ikheun mak, alah, abu ni teh jok kadang tiga, kadang jeuet jih. Iroh kona até sagai tiga meunan. Kok le lani jih. Neujok tiga kadang jeuet jih. Oh, boh cite tiga. Habéh deh. Iju bak ulèe ka. Ingat nyoe, nyoe puku kheun nyoe, jih sapu dan jeuet jih. Ka keuh nyoe pura. Ubé mét abah jih na hi. Iman bak ulèe ka. Bismillahirrahmanirrahim. Keuliman, kalian ibu bèk kheun bismillah. Kalian kheun lom, kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Hai gam ka dua goe nyan. Sunat, sunat, sunat. Sunat dua goe ini. Kheun lom. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Prang puléh, puléh nomor dua. Peue doa nyoe baca? Doa makan. Itu bi jén hai mak, meusapat sabe-sabe jén. Itu nyang lé jén laén ha. Teungku imum rajah hana puléh keuh, dukon rajah hana puléh keuh, aneuk miet rajah pakon puléh ha. Doa makan nyoe baca. Ubena badan manusia ka geutamong baru ka nyoe lakée pajoh tu. Meunyoe hana geuteubiet, jadeh pajoh tu. Doa makan baca. Aneuk miet nyang baca meunyoe pakon teubiet ikhlas hai. Makanya meunyoe na ureueng masuk hana payah baca-baca laén, doa makan nyang baca. Apalagi baca rayeuk bacut, hidup di sangén, beureutéh teubiet. Boka mam dua. Nyang peureulée peugah, pakon aneuk miet nyang baca doa nyoe? Iteubiet jih karena ikhlas. Maka mam dua, Nyoe masa meutuah, keuadaan lagée rupa meutuah. Ho aneuk tajok baru aman budaya meutuah. Laén hana cara. Neukalon mak pergaulan lam saat nyoe mak. Neukalon uroe nyoe mak keuadaan saat nyoe. Hai Teungku, bawa aneuk tajok budaya, hai Teungku, mantong manyak-manyak meusti meurah aja. Alèh nyan, trok di sakét-sakét. Nyoe sakét di biasa, meutuah, HP sakét. Di dayah ngon taduek. Teungoh taduek Teungku neubi HP jak. Teupeu telepon mak. Cok, Pak. Tadeungoe peue peugah mak. Peue neumé ubat. Peue ubat kurab, mak. Pat kurab, malée lôn peugah, mak. Pat ka peugah aju. Punggong, mak. Troh lé mak geumé cakung lah, geumé kalapan nak, geumé peurtama hana buleh-buleh. Meunyoe aneuk dayah di peunyakét meutuah, sare-sare peunyakét aneuk dayah. Nyoe nyan ka dibri sai duek. Nah. Sare-sare kurab. Nyan minggu keue lakée lam telepon di HP dia. Teupeu keuh? Telepon mak. Tapi kirém péng. Ijak bak sagoe lakée, "Mak, peue? Ubat lom, Mak." "Peue ubat?" "Gatai, Mak." "Pat gatai, masa ka puléh kok?" "Nyoe ka puléh, ka minah, Mak." "Hai minah?" "Malée lôn peugah, Mak." "Ka peugah aju hai minah?" "Meukré." Geujak, Mak. Geumé ubat lam tuah. Ka, Mak. Sitabé-tabé peunyakét jih, maka peunyakét nyan ngon nyan malém deungoe. Hai Teungku, han jeuet imam gun, jeuet keudroe imam tuah. Tamat SD meusti sayang, Teungku, tajok aneuk dayah mantong SD. Jeuet keudroe imam gun, ilôn ni peungalaman imam tuah. Ilôn tamat SD ka jok dayah. Nyan pih hana rencana, hana rencana jok dayah. Teubayang jeuet nyoe tajak dayah pih plan péng teuh, meureuh-reuh, meureuh-reuh, bungai cakro, na mupu pih. Kan ka keudroe-droe mak buku panggil lah masa depan. Eh? Oh, jeulaih ka Teungku ngon cakro, pruk, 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 pruk. Kali deungoe beurita jih Teungku jih ka meuninggai, pakon meuninggai deuk ageuh. Ka nyo? Boh ka malam nyoe mak neupeugét panggong lagée rupa, neupeuduek bungong-bungong, neupeuduek data palsu. Nyoe malam nyoe keupeue mi, phon neupreh ureuëng hana masa depan. Meunyoe ureuëng hana masa depan troh malam nyoe, ka inoe neupeudong nyang kulah ni du. Tapi hai imam tuah, ilôn watée glah 5 SD, neukheun lé mak, nyoe roh watée tamat SD ka jak dayah tu. Ha, hana that jak. Dudoe Allah Taala beukehendak laén mak. Oh, watée lôn keuneuk tamat SD, ureuëng syiek lôn musibah mupok, ninggai dunia. Jadi lôn tujoh ayah lôn hai mak, troh keuluwarga nyang musibah. Geukalon lôn mata ubit, geukheun bak lôn. Geukheun bak mi lôn, "Mi, nyoe bék putôh syahara di luwa, sinyak nyoe bah leumah dayah, jeuet lôn kira." Geudeng bak lôn lé mak, "Ka tem." Ha. Ka jak aju. Ha. Mana teungoh geurayu-rayu, buju-buju ka keu lôn jak. Tamat SD, kudeh phon bak dayah Babul Ilmi Kiranyah di Ureueng Gli. Nyan tamat SD BO lôn mak, ureueng meutikhan dan turi. Pajoh bu ngon keumasen, sithon lôn teuh. Nyoe hana can, alamat klo teuh. Itamong thon keudua hai mak, lôn cok kitab-kitab, lôn cok tong-tong, lôn cok yoyong ma, lôn cok beulangong, lôn peuduek likot lôn, lagèe ninja. Dah tahu boleh likot. Troh u gampông. Kalon ka na barang-barang lôn pu. Kalon lé abang lôn ho ka tajak. Udah lé dayah. Geutanyoe ikah peukuceue nan bak kaka, balek lom dayah. Tingap nyoe geuceue nan kaka ho tajak. Oh, ka jeuet, ka keuh lôn balek lom, balek lom. Ka keuh lôn balek lom hai mak, bak thon dua kon bak sa lôn balek. Lôn balek keudeh u Darul Ulum, u Lhok Ngon Putéh. Ideh 5 thon. Troh keudeh 5 thon hai mak, akhé 2011 ka hi galak lôn jak beuet. Lôn lakèe idin, lôn jak bak dayah Abati Babah Buloh. Sampoe malam nyoe lôn mak mantong aktif dayah Babah Buloh. Tapi lôn kalon hana kreng-kreng that, hana hi keutuh-keutuh that. Bukan na hi keutuh lôn nyoe ni. Nah, na hi. Hana ka? Adak lôn woe gampông meuseumah nyang seuleting lôn jak kuliah awaknyan. Troh bak keudai kupi, ié awaknyan lôn bayeue. Ipeuduek rukok, pam peuduek rukok nyan. Lukman rukok. Lukman nyan saboh bungkôh mi 15,5. Lôn sôk rukok lôn. Pam, Marlboro, 28 ribèe saboh bungkôh. Itarek baju-baju awaknyan. Tham jeuet lôn langsung. Nyoe mak keumbong dak peugah bèk neupiké ureueng jak beuet hana masa depan. Apalagi buleuen nyoe sahi kok peugah rezeki lôn. Nyoe. Droeneuh bèk brok that neuh. Eh, Teungku, nyan geujak dakwah, geujak harab seudeukah. Hana, mak, oh, hana. Ilôn geujak dakwah, mak, hana na pike seudeukah. Seudeukah peue pike ilôn, keu pike lé peue? Apa nyang phèk droe tu? Oh, kami. Baba mayang, oh, basa. Pokah nyang peugah. Nyang peureulèe peugah Imam Abdullah, aneuk teuintat udah, udah ya. Nyoe keuadaan meunyoe nyoe masa, kadang-kadang droe mak pergaulan droe nyoe. Meunyoe malam nak bèk jiôh, poh 2 bèk jiôh teubiet, keudè kukuh mantong. Aneuk miet hai mak bibinoe brôk ulèe. Bibinoe brôk ulèe. Iduek bak keudè. Nyan jih. Padahai mantong bèk jak beuet. Rukok sibak, HP saboh, ie saboh. Beupeureumeun sapeue dah. Meunan cit nyang dara-dara kan kalon keudroe mak uroe nyoe, sang, oh, tapeugah meunoe, sang hi ot, kalon keudroe mak seupôt bak jalan. Pergaulan uroe nyoe. Nyang kalon hai mak BBO, BBO brôk ulèe hai mak ka meudepek deungon Honda. Di Honda ka Honda Abu, Honda, Honda R15. Honda nyan taék dah pakai renyun. Trön dah mita kursi. Kok kaya Honda? Iduek si agam nyan, meunoe ulèe si agam nyan. Nyoe ulèe neugara. Tham lé, tham lé. Tham lé. Siat rem, siat rem. Hai bang, bukan rem, siat rem kumat. Paham, paham. Meunyoe-meunyoe keunan diboleh hang uma. Dipike pak gudang, pak gudang, pak piôh, pak piôh. Hai mak, nyoe barô sajan, sajan lam keurawan. Cuba neubayangkan, meunyoe aneuk Banda Aceh siat jok. Hai Teungku, dara lôn Banda Aceh nyan buet ikon. Tapi umum jih meutuah salah satu pengakuan WH, kebanyakan nyang idrop di Banda Aceh mahasiswa, mahasiswi tu. Kecuali ni baru aman aneuk nak jok Banda Aceh na syarat. Syarat badan gubernur raya. Nah, gubernur, gubernur raya badan ni. Warna kulét lagèe son itam. Nyang suci lagi menyucikan. Hanya tentu dia makan. Tapi meunyoe gleh tangen mak keuneuk beulôh manoe, mata ilinték badan irampéng nyan. Ha. Nyoe min kalon ka lôn nyoe. Sang-sang nyoe kan jadi. Hai mak, nyoe kalau lôn peugah masalah pergaulan bebas, mak. Meunyoe lôn peugah masalah pergaulan bebas, hani guyong meunyoe deungoe. Neukalon mak uroe nyoe keadaan. Ada cara ureueng kafé pih leubeh hayeu uroe nyoe mak. Hal-hal nyang hi brok ibalot ngon hal-hal nyang ilagak. Kata-kata nyang hi brok ibalot ngon ilagak. Uroe nyoe mak neukalon bak berita LGBT, ya mi. LGBT, kok lagak meunyoe bahasa LGBT. Meunyoe ureueng gampông deungoe biasa, putra lé LGBT nyan, hi galak dan masuk ka tamong lam organisasi nyan. Kok lagak nan, padahai L, lesbian, inong ngon inong meukawen. G, gay, agam ngon agam. B, biseksual, T, transgender. Nyang tapi hi balot uroe nyoe mak, ngon hi kata-kata nyang lagak. Uroe nyoe mak mungken gohlom jadi aneuk Aceh. Jakarta mantong inong ngon inong meukawen, agam ngon agam meukawen. Padahai lé Allah Taala ka geupeugah uleue, geupeugah ilée, keupeue geupeugah ilée lé Allah Taala, bèk tapajoh uleue. Óh lheueh nyan geupeugah kaméng, keupeue geupeugah kaméng lé Allah Taala, bèk tapajoh bui. Geupeugah kok-kok beun lé Allah Taala, pakon, supaya bèk tapajoh meuruwa. Geupeugah ureueng inong lé ureueng agam, pakon, bèk ureueng pajoh ureueng agam. Tapi ureueng agam telah jiubat. Uroe nyoe ureueng meutuah dipindah bahasa, dipelok bahasa keu ureueng inong, inong laén, keu meuinong, padahai na ureueng kheun selingkuh. Ya mi, selingkuh, deungoe lé ureueng tuha. Hi lagak kata-kata selingkuh nyan. Adak kheun meuagam, adak kheun meuinong, hi gata bacut, ikheun selingkuh. Deungoe lé ureueng tuha hai nyan, peue lé selingkuh nyan, sabe-sabe deungoe selingkuh. Alah hai masih, selingkuh nyan cirét. Oh, cirét selingkuh nyoe. Malam teungoh lé nèk nyan cirét di malam nyoe. Iwoe aneuk ka pucat, hai mak, pakon pucat nyoe? Padahai na kuselingkuh malam nyoe hana po cok lé. Ka muphom nyan cirét lé. Ibalot mantong ngon kata-kata nyang indah. Makanya keadaan lagèe rupa mak nyoe masa. Meunyoe nyang balot hai teungku ho aneuk aman tajok, hana jawaban nyang keudua, melainkan keu dayah. Dub na tajok u dayah ladôm uroe nyoe mantong hana jikeu aneuk, apalagi sama sekali hana tajok u dayah. Uroe nyoe keuadaan mantong takalon rata gampông. Ureueng nyang na geupike tok masalah pembangunan. Kali tadeungoe rapat di meunasah, peue rapat? Rapat masalah peugah pula. Kali tadeungoe rapat, peue rapat? Rapat masalah peugah pageue. Kali tadeungoe rapat, peue rapat? Rapat peugah jalan. Hantom pernah tadeungoe rapat di meunasah, peue rapat? Rapat peugah akhlak generasi. Hantom pernah. Meunyoe peugah jalan ramé ureuëng peugah, ureuëng peugah kulah ramé ureuëng peugah, tapi keu masalah agama, peugah akhlak ureuëng hana meutem-tem pakat, hana sinan. Nyoe peugah jalan, leubeh teumé-teumé dua boh nyoe. Peugah kulah, leubeh teumé-teumé dua boh. Tapi aparatur gampông, ureuëng lam gampông, hantom pernah geukalon keuadaan generasi, hantom pernah geukalon keuadaan aneuk nyang akan udeb bak masa 10, 20, 30 thon nyang akan datang. Mak meutuah, meunyoe reuloh bangunan, hana treb tapeugah, hana treb. Keu bukti. Jadi tumbuh di ulama. Lhèe ka. Hai mak, keu bukti 'oh watèe geumpa di Banda Aceh. Watèe geumpa Banda Aceh nyan ingat ni? Nyan watèe geumpa Banda Aceh hai mak, meugob-gob dia kaya ni. Di Banda Aceh na tingkat lhèe, tujoh boh tingkat. Di ateueh tingkat nyang tujoh na aneuk muda sidroe gidong bak tingkat nyang tujoh jih. Watèe nyan hai mak, pram rhot bangunan. Watèe rhot bangunan nyan, di aneuk muda nyan nyang na meukilah hana carông lagèe nyan. Laén patah mandum. Hai tingkat keutujoh rhot nyan patah mandum. Ulèe patah, gaki patah, badan patah, meukilah hana carông lagèe nyan. Nyang keuneuk peugah mak meutuah, hanco mandum. Oh nyan jiék ié tsunami. Jiék ié tsunami hai mak meutuah, that kota Banda Aceh sejauh mata memandang. Oh lheueh nyan troh u luwa, iprediksi untuk membuktikan, untuk tapeubangkét kota Banda Aceh, supaya nak gèt bayi kota Banda Aceh, membutuhkan waktu selama 20 tahun. 20 thon abéh watèe barô gèt kota Banda Aceh. Itu kan lewat luwa. Akan tetapi, hana troh 20 thon mak, siat taga, kota Banda Aceh tersulap bagaikan kota metropolitan. Siat taga mak meutuah. Meunyoe bangunan reuloh siat taga. Tapi meunyoe generasi mak, meunyoe pemuda ka reuloh utak ngon sabu-sabu, 2-3 thon hana paih lom aneuk muda nyan. 4 thon hana paih lom, 5 thon hana paih lom. Makanya mak meutuah, bangunan peureulèe cit bangunan. Aspal peureulèe cit aspal, tapi akhlak leubeh peureulèe. Keupeue mak singoh jalan ngon imeum tacèt, ngon imeum tacèt. Aneuk muda mak meutuah hana akhlak, poh-poh 2 malam, ibalap-balap Honda keudroe keuneupot bibir raya, bibir raya tu. Mangat teungoh teuh. Sang-sang takheun meunyoe lagèe nyoe jalan na, sang-sang meumangat jalan batèe mantong, mangat taeu. Uroe nyoe mak meutuah, di saat kondisi nyang lagèe rupa, remaja-remaja mak uroe nyoe terjebak ngon pergaulan bebas, keunong sabu mak meutuah. Nyan 'oh watèe piep sabé lé aneuk muda mak meutuah, tiga tarek, tiga tarek. Nyan urat dalam, urat lam ulèe hai mak, meuploh ribèe urat leumoh. Tarek nyang keudua, urat nyang ka leumoh bunoe hai mak putôh tham-thom-tham-thom bunoe. Tarek nyang keulhèe, leumoh, leumoh, leumoh lom. Maka jeuet teuh aneuk muda nyang ka keunong sabé, nyan saban cit lagèe tapeureuloh masa depan droe teuh. Meunyoe tanyoe ka keunong sabé, kadang ukeue soe teungoh, kadang na ibuka lapangan keureuja. Syarat untuk tamong lam lapangan keureuja nyan bèk ureueng terlibat ngon narkoba. Geutanyoe masa muda ka tapiep sabé, tadaftar, tinggai keu irop piep sabé nyoe hana can, takarat cit. Troh daftar syarat mandum ka, S2 ka abéh syarat mandum. Syarat nyang teurakhir, yue ba urin, yue ba ié, tes. Jeuet. Keu singoh lagi, mita jok ié. Peuriksa ié, peue na pakai narkoba ataupun hana. Lheueh peuriksa, seulamat. Rab até, seulamat, anda positif hamil. Padahai ié peurumoh iba. Maka droe-droe meutuah, syedara-syedara meutuah, bila mana ureueng tapakai narkoba sama dengan ka tapeureuloh masa depan droe. Makanya, nyang ka teulanjur beurangkat, maka aneuk muda lam gampông beujeuet lagèe ié muda. Kiban ié muda, ié mamèh asoe meurasa. Aneuk muda bèk lagèe ié ugroe, ié cu asoe bèk haba. Ka mak? Oh, bak. Kadang ini deungoe mi. Kadang kupoh tapi dakwah Melayu. Poh 2. Beutôi. Poh 2 ini deungoe. Beutôi. Ini ha. Kira mangat nyoe tu bina. Ingat keunoe muka soe hai jeuet keunoe. Muka. Óh lheueh nyan mameutuah. Lé tajok aneuk dayah geutanyoe ma, geutanyoe yah beuna tajak beuet. Bèk cuma sekedar rujak aneuk dayah, bèk cuma sekedar rujak aneuk bak beuet. Tanyoe ma, tanyoe yah dan tajak. Pai kalian contoh. Maka mameutuah, di saat na majlis taklim lam gampông, di saat na beuet bak balè, neujak beuet. Neujak beuet. Lé Nabi neukheun lam saboh hadis mak, "Tarku ta'allum kabirah," dosa tinggai buet dosa rayeuk. Pakon dosa tinggai buet dosa rayeuk? Karena buet haleue kadang lakoe pih raseuki, lantaran nyoe peurumoh hana ileumèe agama, rhot pajoh najih-najih meudoa. Contoh peugah. Meu'ah cakap mak, meuseu lakoe tanyoe ka tupah jak u blang. Meurumpok raseuki siuroe 50 ribèe. Watèe meurumpok pèng 50 ribèe hana geuwoe rumoh ilèe. Oh, si geujak, geujak bak keudè simpang ilak, geubloe ukeue saboh tumpôk. Lheueh geubloe ukeue saboh tumpôk, geupuwoe rumoh, geupeusieng bak peurumoh. Nyoe teupeusieng dan takun ukeue, takun kuah-kuah citra. Gèt kheun peurumoh. Geucok teuk gèt geupeusieng. Geupeusieng, geukoh-koh, geupeugleh darah-darah ngon geujungke ngon sikin. Nyang geupeuduk sikin ateueh meunjing. Alang geurhah eungkôt, geurhah, geusyarak, ka bèrèh. Geucok sikin bunoe nyang ka lheueh geucungke darah eungkôt, geuplah bak kuyue. Srak geuplah bak kuyue. Sikin hana geurhah, maka status sikin bunoe mantong najih. Watèe geuplah boh kuyue, geupreh ie boh kuyue lam eungkôt, maka ie boh kuyue ka meunajih. Geulawok eungkôt, eungkôt meunajih. Geucok eungkôt geucroh. Watèe masak eungkôt, geupeuduek lam pingan, tapajoh. Buka, tapajoh barang nyang meunajih, sunat ataupun wajéb? Ataupun hareuem? Ha? Hareuem. Lé Nabi neukheun lam saboh hadis, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Barang nyang teumoh daripada benda hareuem, neuraka leubeh cocok keu jih. Buet haleue bunoe geupeugah lé lakoe, lantaran peurumoh hana ileumèe agama, rhoh meupajoh najih na, najih. Eh, Teungku, ilôn meu-eu jak beuet pakon, teungeut lôn. Lé Teungku geukheun bismillahirrahmanirrahim, ilôn bismikallahumma ahya wa amut, teungeut lôn. Hana peue mak, geubri pahala cit meuteun, teungeut jak beuet meunasah. Bèk neuba kitab, bantai neuba. Na pahala, ubé raya pahala cit. Tajak beuet mameutuah, hana taba sapeue teungeut, nyan geubri pahala lé Allah Taala, sadup ngon bulèe nyang na bak badan. Nyan bak pahala. Nyoe rata gampông meuteun takalon mameutuah. Meuteun contoh malam Rabu. Geupeugah pengumuman lé Teungku, "Pengumuman! Malam nyoe geutanyoe na beuet. Teungku ka troh ka bunoe ka geuduek sidroe." Meulangkah bagah-bagah. Duek Teungku nyang majlis taklim geupreh nyoe that meucan. Geupeugah pengumuman sigoe teuk. Peugah lom pengumuman. Malam nyoe Rabu na beuet. Udah peugah pengumuman sabe-sabe pukloe, hana geujak beuet sibaroe. Tapi meunyoe beuet raseuki, hana payah peugah pengumuman pih. Meunyoe hana geupeugah pengumuman, nyan keuh pak keuchik beungèh. Nyan meunyoe breueh, meunyoe peue, nyan mi. Meunyoe beuet, ka beuoh saja. Padahai mameutuah. Uroe nyoe mameutuah meunyoe hana ileumèe, dumpeue tapeulaku mak hana sah. Taseumayang, taibadat hana sah. Tapuasa hana ileumèe hana sah. Contoh mak. Nyoe lôn peugah mak, bèk tan hi hana peunteng ileumèe agama. Dalam ibadat mak, dalam seumayang, dalam puasa, segala hal beuna dua peukara, wajéb beuna dua peukara. Nyang peurtama zat mukallaf, nyang keudua nafsul amri. Nyoe wajéb beuna. Meunyoe hana dua nyoe mak, han sah seumayang. Peue teuma Teungku zat mukallaf? Zat mukallaf ni, contoh nyang mangat muphom. Meuseu surah teukeudi mak, lakoe droe, nyoe lôn meuseu lakoe, surah teukeudi. Lôn tamong lam kama, hai mak, lôn buka mari. Ha, lôn buka mari. Lam mari na bajèe. Bajèe lam mari nyoe suci ataupun hana? Lam mari ka nyang buet. Tu, suci. Brat até lôn bahwa bajèe lam mari nyoe adalah bajèe suci. Nyan zat mukallaf. Itu pertama. Berarti meunyoe zat mukallaf brat até keu suci barang nyan. Meuseu tatueng ie seumayang. Beubrat até teuma bahwa ie nyoe ie suci lagèe nyucikan. Nyan beubrat até bahwa ie nyoe troh dua kulah. Beuna nyan lam até. Nyan zat mukallaf. Nyang keudua nafsul amri. Peue teuma nafsul amri? Watèe keujadian na suci ataupun hana. Untuk membuktikan ie nyoe atau suci ataupun hana, hai peurumoh. Hai peurumoh lôn, na lôn bah. Nyoe bajèe lôn lam mari soe rhah? Lôn. Soe sikat? Lôn. Soe boh sabon? Lôn. Soe gosok? Hai bang. 15 manyam haria soe kama, lôn masak gob. Oh, buka. Buka. Ie bagi padit. Ie, hana kulé ureueng nyang kon-kon lagèe nyan. Ie ka bagi peuet. Dah, ie teh, ie tubèe, ie kupi saka. Meunyoe meunan jawaban peurumoh, bajèe nyang ka tasôk reuncana teungoh Jumat ék sah. Han sah, pakon takhawatirkan isyarat bajèe nyang ie mutanajih. Nyan keuneuk mita tanghie na peuneng agama. Tapi lôn yakin, yakin lôn meunyoe ureueng gampông nyoe mandum muphom bagian ie. Ya mi. Moka mi. Ie bagi padit mi. Tu. Wah, dia tujoh. Ie bagi peuet. Nyang pertama, ie suci lagi nyucikan. Ie suci lagi nyucikan na tujoh macam bagoe. Nyan kala. Nyoe peugah geuh nyan, nyoe peugah kawai peugah droe nyoe. Hai Imam dua. Makanya mak lôn peugah bèk tatang hia na peuneng ileumèe agama. Meunyoe taseumayang Imam dua hana ileumèe agama hana sah jih. Tayom jih keu makmum, alian na imum, kadang sigaga teungku imum, na meuhadah geugantoe, nyan watèe gantoe imum na aturan droe kiban teukeudang hadih. Najih bak teungku. Oh, meuseud teungku imum nyan meunajih, maka beda cara. Oh, meuseud teungku imum nyan salah bacaan, beda cara. Meuseud teungku imum salah baca ayat, dua baca Fatihah, nyan beda cara tegur. Takeunan bak teungku imum meuseud na ék cicak bak takue teungku imum, beda cara tegur. Meuseud teungku imum meunajih, najih bak badan, nyan cara tegur tacukèe. Meuseud salah baca bacaan, tuwoe baca bismillah, roh baca aju kulhu, nyan cara tegur jih takheun subhanallah. Nyoe salah peuduek. Tagran bak bajèe teungku imum sang na hi ék paé beureya. Nyoe likot. Teungku imum baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Takalon lagèe makmum. Najih bak teungku imum. Subhanallah. Ingat teungku imum. Itulah tinggai. Cuba kita tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah. Ah, man tinggai nyoe. Oh, kadang tu a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanallah. Ka lheueh makna. Nyoe sang tinggai taqabbalallah. Taqabbalallah. Subhanallah. Balik teungku imum hai, ya imam kajak lé. Putra wakah kakheun subhanallah. Hai teungku imum, najih bak bajèe nyoe. Meunyoe najih bèk subhanallah kakheun, peue cit tacukèe. Ka salah meupeuduek geutanyoe. Nyan keunan ureueng tuha hana ileumèe agama. Bèk sang-sang hi hana peunteng ileumèe agama. Leubeh-leubeh keu aneuk uroe nyoe mak, uroe nyoe bak sikula mak. Bak saboh rumoh sikula mak peungalaman, keubeutulan nyang meungajar nyan hai mak, ureueng nyang berideologi yaitu kafé. Geutamong lah bak rumoh sikula nyang sikula SMP. Geukheun bak aneuk sikula SMP, "Aneuk-aneuk meutuwah, awak kah peue ka siap ka beulajar ngon lôn?" "Siap, Bu," geuseuôt. "Meunyoe awak kah ka siap, peue nyang lôn tanyong ka seuôt boh?" "Göt, Bu." "Aneuk meutuwah, nyoe peue teuma?" "Nyan mik, Bu." "Deuh bak mata?" "Deuh." "Beurati mik nyoe na." Geupeuék lom, "Nyan meutuwah, nyoe peue teuma?" "Ija, Bu." "Deuh bak mata?" "Deuh, Bu." "Beurati ija nyoe na." Peuék lom, "Nyan meutuwah, nyoe peue teuma?" "Bungong, Bu." "Deuh bak mata?" "Deuh." "Beurati bungong nyoe na." Geucok keusimpulan lé ibu nyan, "Beurati tiep-tiep nyang deuh takalon nyan na, Bu. Nyang hana deuh takalon hana, Bu. Beurati Allah Taala na deuh takalon?" "Hana, Bu." "Beurati Allah Taala?" Na nyang ragu, na nyang kheun hana, na nyang kheun na. Dudoe peugah sidroe nibak nyang na ileumèe agama, "Bu, jinoe lôn teuma teh jeuet?" "Jeuet." Tanyong ngon, "Nyoe ka seuôt lagèe ibu tanyong bunoe beuh?" "Göt." "Nyoe peue teuma?" "Bungong." "Deuh bak mata?" "Deuh." "Beurati bungong nyoe na." "Nyoe peue teuma?" "Mik." "Deuh bak mata?" "Deuh." "Beurati mik nyoe na." Itanyong bak ulèe ibu, "Nyoe peue teuma?" "Ulèe, Bu." "Deuh bak mata?" "Deuh." "Beurati ibu na ulèe. Lam ulèe ibu na utak, na deuh utak ibu?" "Hana." "Beurati ibu hana utak." Pakon jeuet aneuk miet nyan mi? Karena bunoe na ileumèe agama. Na ileumèe agama. Makanya, Imam Tuah, bila mana na sayang keu agama, Bila mana na sayang keudroe mak, na sayang keu aneuk, peumodal aneuk deungon ileumèe agama. Nyang keudua. Nyang keulhèe mak, hikmah lé Allah Taala neupeulahé Nabi Muhammad keunoe u dalam dunia, sebagaimana mak geupeugah lam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Lôn utus gata, hai Muhammad, keunoe u dalam dunia jeuet keu rahmat untuk sekalian alam. Keu soe rahmat? Kon keu manusia mantong, namun rahmatan lil alamin. Man sigom alam, mulai daripada alam batat kayèe batèe manok asèe sampoe troh bak cambuk gurèe, merasa rahmat dengan kelahiran Rasulullah. Kon binatang nyang mulia mantong, binatang nyang hina menurut pandangan agama pun merasa rahmat dengan kelahiran Rasulullah. Keu contoh mak asèe. Asèe, bak saboh uroe, Rasulullah neukalon ureueng inong neuseulamatkan asèe keu lam got. Asèe nyan keu lam got neucok lé ureueng inong nyan neuteumalon. Deungon kalon lé Rasulullah, neukheun bak ureueng inong nyan, "Gata akan tamong lam syeuruga deungon keubaikan gata." Keubaikan peue? Keubaikan neuseulamatkan asèe keu lam got. Nyan keunan mak, ngon taseulamatkan binatang nyang rhot lam got, bisa tamong syeuruga. Tapi lé geutanyoe uroe nyoe kadang ka asèe beungèh deuh. Kadang asèe duek keudroe hana masalah. Tacok ngon batèe, peuham tarom asèe. Tapi nyang pakon tarom asèe, ubèk tarom, ka jeuet geuliling geutanyoe. Ka jeuet geuliling lidah keu nyan pula. Padahai asèe tu nan droe. Itu diburu akai droe. Padahai agama nyang ban geuatô mak, duek ngon binatang na adab, apalagi sesama manusia. Itanyoe uroe nyoe jangankan ngon binatang, i rumoh teumeupaké. Ngon aneuk keumuen kadang meupaké. Kadang lam gampông mantong paké masalah caleg baroesa. Caleg ka meunang, nyoe ka dawa sabe droe nyang phon bangai jih. Teutangga nyoe, teutangga jih kadang paké hana peugah-peugah apa. Oh, tacék masalah hana rayeuk. Masalah cuma gara-gara manok saga. Gara-gara manok saga. Ikeu lé manok peue bangai lôn nyang geumeuké gara-gara kèe. Ikeu manok. Hai mak, padahai manok itamong rumoh hana bulaén jih. Manok itamong rumoh cuma jak kalon-kalon suku keudroe. Kadang-kadang itamong ruangan tamu, itamong ruangan nyoe, itamong ruangan jih. Bah itamong bak ruangan tamu na foto keluarga, hana kalon lé manok. Ramé bacut. Di ék ateueh kursi. Ijingeuk, watèe sangat takot, ha punggong, di ék tu. Geuwoe peurumoh pareksa, punya pareksa, rupanya ka manok teutangga. Ngon manok nyan hai maju hana peugah-peugah haba, hana trép pih 6 thôn sagai. Gara-gara manok 6 thôn sagai. Padahai mak meutuwah, tanyoe udép lam gampông hai mak beujroh beukompak. Kiban teungku beukompak? Meuseu na salah sidroe ureueng gampông tamong rumoh sakét, nyan meuwakili daripada gampông jak silaturahmi. Hai teungku, ureueng nyang sakét nyan hana beumasyarakat. Khanduri udép tan geujak, khanduri maté tan geujak. Kiban mak? Walaupun dia hana ikot bermasyarakat, walaupun dia hana ikot bermasyarakat, khanduri udép hana deuh, khanduri maté hana deuh, bak beuet tan geujak. Kadang ngon tajak nyan mak, teuseuntuh até geuh, roh geujak. Ingat geuh, ya Allah, ilôn padahai lam gampông hana bermasyarakat, tapi ureueng gampông kôb gèt ngon lôn. Nyan singoh mak, insya Allah akan geuikot layu sajan-sajan. Hai teungku, meuseu tajak bak rumoh sakét, piah ba kueh, piah ba oleh-oleh, taba. Bèk tajak jaroe soe. Ladôm geutanyoe, tajak bak rumoh sakét, sapeue tan taba. Geupeu boh salak lé ureueng sakét, meukulét tan takubah, that tapajoh. Óh lheueh nyan, hai taba takalon-kalon cit, bit cit hana taba tapeugah. Alah, laju po. Kamoe reuncana bunoe kan nyak bloe boh salak. Man meudeungoe-deungoe lé droeneuh sigoe minggu ka hana jibri ék, ka keuh hana deh kamoe bloe. Geupeugah lé ureueng nyoe geubloe boh jeuruek. Lôn pike hampa, meunyoe neupeujeuet boh jeuruek, brat asam lambung teuk, ka keuh hana jeuet kamoe ba. Geupeugah bunoe geubloe boh pir. Nyan pih lôn pike hampa, meunyoe neupeujeuet boh pir, teubiet ié, teupeugah ikot impus. Na geupeugah bunoe deungon lakoe geubloe boh anggô. Nyan pih hampa, lôn hana meukalon boh anggô, pah meukalon, peupak meuninggai teuk. Ka keuh sibagoe geulantoe jih kamoe na beuba gambar buah-buahan. Kadang ngon nyan puléh geuh. Óh lheueh nyan troh bak rumoh sakét peubuet jih nyoe nyang biasa tanyoe. Geutanyoe biasa nyoe mi. Ateueh teuma tajak bak rumoh sakét, meunyoe tajak bak rumoh mupok, nyan teutap masalah mupok teuma. Ateueh tajak rumoh sakét mupok. Pat mupok nyoe? Ilôn bak ilak. Memang biasa meunyoe nyang mupok bak ilak nyan lôn meuninggai. Meunan ka peugah bak rumoh sakét. Nyan jantong meu'en ju nyan. Tajak seublah tiek, oh, sakét nyoe. Ilôn laju operasi usus buntu. Ya Allah, di beurota. Na cit ureueng sakét lagèe droe. Namun kiban hai peue kiban. Dua uroe lheueh lôn jak saweuka lôn deungoe beurita. Peue beurita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka meuninggai tu, huh? Di mayom mungken nyan cit teumon. Nyan jatah teungoh beungoh meuninggai malam nyoe jadi keumak. Tapi keumaji tabi kabar geumbira, maka peuseumangat geuh Allah laju po. Seulama hana droeneuh di gampông hana meumangat pih tabeuet. Seulama hana droe, seulama sakét droeneuh di gampông watèe na acara hana paih. Walaupun keudeh na gobnyan hana paih, tapi tapeugah meunan keu seumangat gobnyan. Geucok iktibar mak, geucok peulajaran. Saban cit mak meuseu na ureueng meuninggai lam gampông nyan mi. Watèe na ureueng meuninggai lam gampông, geupeugah peungumuman lé Teungku Imum. Peungumuman. Ka dua bak Allah Taala salah sidroe syahra geutanyoe pulan ben pulen. Bèk neubuka keudè, bèk neubuka keudè, neulangkah bak rumoh duka. Nyan watèe tajak bak ureueng meuninggai, ya mak, peue tujuan geuh? Peue keuh meunyoe hana tajak bak ureueng meuninggai nyan teuk hana mangat ngon peurumoh? Ataupun meuseu hana tajak bak ureueng meuninggai hana mangat ngon pak keuchik? Ataupun meuseu hana tajak bak ureueng meuninggai hana paih ngon manyèt? Ataupun tajak bak ureueng meuninggai cuma seukeudar tacurok péng lam breueh, keupeue geupéng ureueng ka meuninggai? Kon nyan tujuan, peue cit? Óh watèe troh hai mak bak ureueng meuninggai, sira taduek deungon tahe, babah keu bisu, setidaknya hati bisa dimeusu. Ya Allah, uroe nyoe, ya Allah, syedara lôn ka troh panggilan Droeneuh, ya Allah, lôn pajan. Ya Allah, uroe nyoe lôn seumayang di ateueh jeunazah syedara lôn, ya Allah. Mungken siateuek jeunazah lôn akan seumayang lé gob, seudangkan lôn gohlom siap, ya Allah. Nyan mak geujak bak ureueng meuninggai. Geutanyoe, meunyoe tajak bak ureueng meuninggai, meutingat geutanyoe maté. Peugah-peugah haba droe. Teungku Imum teungoh peugah masalah maté. Tanyoe, kiban kamoe nyang ka lheueh seumula? Ka meupané na dum seumula, habéh pajoh laki omah dulu. Teungku peugah masalah maté, tanyoe hai keuluwarga di bak droe keunan manék-manék nyoe pakabloe. Pané teuingat keu maté. Ladôm hai imam tuah ureueng seuôn geureunda hana teuingat keu maté. Nyang parah keu nyan, nyoe geuseuôn geureunda hana teuingat, ya Allah, lôn pajan hana teuingat. Nyoe geumat payong that linto teuingat, ikei pajan. Itu nyang biasa, meunyoe aneuk dara meunan cit nyan, meunyoe jak bak angen pesta, kan, foto, prem foto. Kapan nyusul? Keu meunan? Nyan geujak bak ureueng meuninggai foto sigoe. Ha, kapan nyusul? Hai imam tuah, meunyoe tajak bak ureueng meuninggai, hana teuingat keu maté, meunyoe tajak bak ureueng kawen teuingat keu pesta, nyan neupeugah lé Imam Al-Ghazali mempertandakan bahwa tanyoe até ka maté. Nyoe nyang bahaya, mak. Tuboh mantong udeb. Até ka maté, meujak-jak lam donya nyoe hai mak, persis lagèe bangké nyang berjalan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak, meunyoe dalam kitab Ihya Ulumuddin dipeugah lé Imam Al-Ghazali, nyoe bacut teuk hai mak. Geutanyoe manusia terdiri daripada dua elemen pokok, jasmani dan rohani, jasad dan roh. Jasad nyan kheueh tuboh nyang lahé dari ujong ôk sampai ujong gaki, nyan jasmani. Nyang keudua rohani, roh geutanyoe. Jasmani na peunyakét, rohani juga na peunyakét. Tapi uroe nyoe keunyataan jih lé geutanyoe, meunyoe peunyakét jasmani kôb sibok dak peuubat. Meuseu na gula darah mamèh. Nyan sigoe nunggu ka di Aceh lé. Na hi kureueng ka darah mamèh lé. Na hi masen ka darah. Meuseu na keuncing manih. Nyan tiep uroe di Aceh kiban ka, kiban ié lôn mantong na mantong mamèh. Meuseu na gula, di Aceh na brat mantong gula lôn. Meuseu na reumatik, di Aceh na brat mantong reumatik lôn. Nyan meunyoe jasmani. Tapi meunyoe na peunyakét batée, peunyakét lahé lam batén lam até teuh, na sombong, na ujub, na iri, na riya, na teukabô, hantom peureunah tacék. Kiban iri lôn lam até na hi kureueng ka? Kiban ujub lôn lam até na hi kureueng ka? Maka nyan neupeugah lé Imam Al-Ghazali, na lhée boh perbedaan antara peunyakét jasmani dan peunyakét rohani. Nyang peurtama, meunyoe peunyakét jasmani mak mudah tamita ubat dan dokto. Nyan meunyoe sakét peunyakét jasmani, meuseu sakét pruet, mangat na ubat beserta dokto. Sakét ulée, na ubat beserta dokto. Sakét pruet, na ubat beserta dokto. Oh, meuseu hana péng deungon tabloe ubat, na ubat bak gampông ka lheueh keubah lé nèk-nèk geutanyoe. Meuseu hana péng teuh, ureueng jameun mam tuah hana ya bloe-bloe ubat hayeue-hayeue that, sakét pruet, geuteubiet likot moh, na ôn bungong, geuramah-ramah, geupi, geuboh bak pruet. Nyoe ureueng jameun, geutanyoe ka meucéh beuubat bak keudè cit. Padahai ureueng gampông, ureueng awai ka lheueh geukeubah ubat-ubat lé indatu geutanyoe. Lagèe contoh mah, ôn geulinggang nah. Ôn geulinggang jeuet keu ubat kurab, asam urat, ôn capi buta, malaria, ôn langsat, boh pineung glap, syedara muda. Ôn geulinggang ubat kurab, asam urat, ôn capi buta, malaria, ôn langsat, boh pineung glap, syedara muda. Kulét manggèh ubat geutut. Meunyoe luka pruet, ié ôn kaca, boh leuping ubat sakét ulèe, boh keumudèe geunteut teuga. Ubat cirét hai cirét, ié ôn panjoe. Ubat gigoe hai gigoe, minyeuk pala. Ubat teumbon hai teumbon, pajoh segala macam. Ya, cuma sidroe sahabat nyang meudeurita, yaitu Abu Bakar. Abu Bakar mak, geudeungoe ayat nyan, geuwoe u rumoh geurok ie mata. Geudeungoe lé sahabat nyang laén, "Abu Bakar, pakon neuklik droeneuh?" Padahai lé Allah Taala ka lheueh geupeunyata peue nyang geutanyoe peujuangkan baroe kon, ka neupeusempurna lé Allah Taala. Kheun Abu Bakar, "Sahabat lôn, peu kheueh lé gata hana teungku? Bila mana saboh-saboh peukara ka seuleusai, bila mana saboh peukara ka usai, maka nyang nampak daripada peukara nyan adalah kekurangan demi kekurangan." Meunurot lôn, kheun Abu Bakar, treun ayat al-yauma mempertandakan wafeuet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alal khilaf, mak, na nyang peugah 23 uroe 'oh treun ayat, na nyang peugah leubeh, na nyang peugah kureueng, teujadilah musibah nyang cukup rayeuk, yaitu wafeuet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saat mak Rasulullah ka teubujur kaku dan teutika, tiba-tiba na ureueng nyang tok-tok pintoe Rasul. Geubeudôh Fatimah jak buka pintoe. Geukalon ureueng nyang hi hantom geukalon. Geutanyong lé Fatimah, "Ho Teungku jak?" "Lôn keuneuk meurumpok ngon Rasulullah." Dudoe Fatimah neukheun, "Tuan, ayah di rumoh lam keuadaan sakét, neugisa keu laén mantong." Neutamong Fatimah mak u dalam, geuduek di sampéng Nabi. Dudoe lé Nabi geutanyong, "Fatimah, soe tanyoe nyan?" "Hom ayah, hantom lôn kalon ureueng nyan ayah." Fatimah. Nyang troh saat nyoe Fatimah nyang peupisah antara lakoe ngon peurumoh Fatimah. Nyang troh saat nyoe Fatimah nyang peupisah antara aneuk ngon keuluwarga Fatimah. Nyang troh saat nyoe Fatimah nyang peuputôh keulezatan dunia. Itulah malakul maut. Óh ban geudeungoe mak lagèe nyan haba, geucok jaroe lé Fatimah geutôp muka, neurok ie mata. Malik Maut nyang na i luwa hai mak neutamong u dalam untuk menjalankan tugasnya. Neuduek bak gaki Rasulullah. Neutarek nyawöng Rasulullah peurlahan-lahan, peurlahan-lahan, bacut, bacut, bacut neutarek. Sahabat neupaleng muka. Fatimah neurok ie mata. Lé Nabi neutanyong, "Sahabat lôn, pakon kapaleng muka? Peu kheueh gata hi hana galak takalon roman lôn? Peu kheueh gata ka hi beunci takalon lôn?" Kheun Rasulullah, "Kamoe hana teuga meukalon ureueng nyang neusayang lé Allah, keukaséh Allah, meupisah antara nyawöng ngon badan." Malik Maut mak teutap menjalankan tugasnya. Neutarek nyawöng Rasulullah peurlahan-lahan, peurlahan-lahan. Óh troh bak ruku mak. Lé Rasulullah meumohon bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Rupanya sakét that maté nyoe, ya Allah. Rupanya sakét that sakratul maut nyoe, ya Allah. Ya Allah, neubri keu Allah sakét sakratul maut nyoe, ya Allah. Bèk jiteumieng rasa lé para umat-umat lôn, ya Allah. Bèk jiteumieng rasa lé para keukaséh-keukaséh lôn, ya Allah. Neubri keu Allah sakét sakratul maut, bah lôn nyang rasa mantong, ya Allah. Bèk neubri keupada umat-umat lôn, ya Allah." Nyan ban mak cinta dan sayang mak Rasulullah keupada geutanyoe, sampai-sampai mak sakét sakratul maut bèk tateumieng rasa lé para geutanyoe, bah Rasul nyang rasakan. Maka meutuah han meumada meuseu rasa cinta keupada Rasulullah, cuma sekadar tapeugah maulid hana meumada. Maka bèk salah cit Rasulullah mak hana sakét watèe tarek nyawöng, pakon? Na mukjizat. Nyan cuma keuneuk peugah hai mak, bukti Rasulullah sayang keupada geutanyoe. Maka meutuah lé geutanyoe, umat Muhammad, tapeugah droe cinta keupada Rasulullah, maka han meumada ngon maulid. Tapeubuet lah buet-buet nyang neugalak lé Nabi. Salah saboh mak buet nyang neugalak lé Nabi, yaitu tapeujamé aneuk yatim. Lé Rasulullah neukheun lam saboh hadis, "Ana wa kafilul yatimi fil jannah." Lôn cukup toe dalam syeuruga ngon ureueng-ureueng nyang sayang teuhadap aneuk yatim. Toe Rasulullah ngon ureueng nyang sayang teuhadap aneuk yatim, mak, peureudeh jaroe teungoh ngon jaroe teulunjuk, nyan ban toe. Pakon Rasulullah sayang teuhadap ureueng nyang sayang teuhadap aneuk yatim? Karena pribadi droeneuh Rasulullah yatim, maka peunderitaan nyang dirasakan oleh aneuk yatim, awai Rasul nyang rasakan. Adat ureueng Arab, mak, Lheueh seumayang suboh geutreun u peukan, jak tupah peue nyang jeuet. Masa nyan mak lé Nabi teungoh ngon sahabat ngon mantong manyak-manyak. Keubeutulan hai mak ka jula bacut ayah-ayah ngon Nabi ka beh jiwoe ju. Geukheun lé ngon Nabi Muhammad, "Kamoe hana lé meu'en ngon gata beuh, kamoe hana lé meungon ngon gata beuh, kamoe ka beh jiwoe ayah ju, kamoe keuneuk meurumpok ngon ayah ju." Lôn teuk ngon Nabi hai mak keuneuk meurumpok ngon ayah. Geukalon hai mak ngon Nabi nyang na nyang wa ayah. Lé Nabi neuwa, rupanya óh neuwa teulinteung jaroe teuba kurma. Neukalon gob hai mak neucom lom ayah geuh. Lé Nabi juga neucom ayah. Rupanya óh neucom teulinteung boh idong teuba kurma. Dua rumoh neupeugah bak mak, "Mak, gob na lom ayah mak lôn, ho ayah lôn." Aminah mak óh lheueh nyan tangka teungka, "Muhammad, na aneuëk ayah gata." "Mak, na saban mak ayah lôn ayah gob mak?" "Saban aneuëk tuha, saban." "Mak, na sayang mak ayah keu lôn?" "Sayang aneuëk tuha, sayang." "Mak, meunyoe memang ayah sayang keu lôn mak, pakon mak hantom pernah geuwoe jak saweue lôn?" "Aneuëk tuha, singoh beungoh hana tajak bak ayah." Seunang that mak até Nabi keuneuk meurumpok ngon ayah. Hana geuteupeue bahwa ayah ka wafeuet. Keu singoh uroe hai mak, meunyoe bak surah geutanyoe, teumeuboh saboh kulah bu neujak teuk nyan saweue ayah. Seumaken troe, seumaken toe bak kuburan hai mak Aminah seumaken seungkak laju-laju. Lé Nabi geudeng lé mak, "Ka troe, ka troe mak bak ayah?" "Ka, jak, jak mak cukup." Seumaken toe bak kubu mak Aminah seumaken brat laju-laju mak. Kiban geupeugah hantu. Rupanya óh troh bak jrat keudeh hai mak geukheun lé Aminah, "Muhammad. Nyoe keuh nyoe wahai Muhammad, ayah gata Muhammad, nyang na batée bak ulée, nyang na batée bak aki Muhammad. Ayah gata ka neuwoe bak Allah Muhammad." "Mak, peue cit neupeugah mak ayah lôn saban ngon ayah gob mak? Mak, peue cit neupeugah mak ayah lôn mantong mak? Rupanya ayah lôn ka neuwoe bak Allah. Lôn mak malam nyoe mak hana lôn woe mak. Uroe nyoe hana lôn woe mak, lôn éh sajan ayah mak. Lôn um ayah mak, lôn neucom ayah mak. Mak, lôn mak rindu that keu ayah mak." "Aneuëk tuha, saba aneuëk tuha, saba aneuëk. Uroe nyoe gata nyang jeuet keu yatim aneuëk tuha. Kadang singoh gob nyang akan jeuet keu yatim. Beudôh aneuëk jiwoe mak. Lôn mak hana lôn woe mak, lôn éh sajan ayah mak. Aneuëk tuha, saba aneuëk, saba aneuëk. Beudôh jiwoe." Rupanya mak meutuwah, uroe nyoe kadang aneuëk gob nyang jeuet keu yatim. Maulid nyoe kadang aneuëk gob nyang jeuet keu yatim. Mak meugang baroesa kadang aneuëk gob nyang jeuet keu yatim. Uroe raya baroesa kadang aneuëk gob nyang jeuet keu yatim. Han mustahil mak meugang nyoe, uroe raya nyoe, aneuëk geutanyoe nyang akan jeuet keu yatim. Maka di saát yatim aneuëk gob, tanyoe tatem ngieng. Maka han mustahil cit di saát yatim aneuëk geutanyoe juga akan jikeulon lé gob. Maka, soe sibarang gasoe nyang peurok ie mata aneuëk yatim, nyan meurupakan musoh Rasulullah. Uroe raya, uroe mak meugang, kadang geutanyoe tatagun keu sie kok mangat-mangat di rumoh. Rumoh kadang meudempet ngon rumoh aneuëk yatim. Itamong bée hai mak lam ceulah-ceulah rumoh aneuëk yatim. Ipeugah bak mak, "Mak, lôn mak hawa lôn keu sie mak." "Aneuëk, saba aneuëk, tateuk tamita." Lé ureuëng nyan hai mak nyang hana lé suami, aneuëk mak, aneuëk yatim hai mak. Geujak u keudè hai mak, poh-poh lhée, poh-poh lhée geujak. Pakon poh lhée geujak? Kadang na keu sie nyang hi murah-murah geupuwoe geubloe keu aneuëk hai mak meutuwah. Itanyoe i rumoh kok mangat-mangat tapiôh makanan ngon lakoe teuh. Itanyoe i rumoh kok mangat-mangat tapiôh makanan ngon keuluwarga teuh. Leubeh-leubeh rab uroe raya mak meutuwah. Itanyoe lhée pasang sapo tabloe bajée keu aneuëk teuh. Lhée pasang sapo keu syahara teuh. Aneuëk yatim mak meutuwah, irok ie mata. Ipeugah bak mak, "Mak, lôn mak hawa, lôn mak bajée barô, mak lakée ngon lôn mak." Aneuëk meutuwah, pakèk ju aneuëk bajée awai lé. "Hai mak, bajée awai ka beukah, kiban lôn pakèk?" "Aneuëk, jeuet lôn cok untuk aneuëk meutuwah." Ék mangat até teuh mak. Ék bahagia até teuh mak. Uroe nyoe lé jeuet tapakèk bajée lagak-lagak. Namun aneuëk yatim, jirok ie mata. Maka rab uroe raya aneuëk yatim iduek bak ikeue rumoh hai mak ikeue, "Ya Allah, ya Rabbi. Uroe raya ka rab, bajée barô gohlom mupat. Nyang awai ka sarat, nyang saboh teuk ka meu'en alat. Di silop ka tikoh ka, di luweue han troh lé tapeukab, sabab keu ingkam lipat-lipat. Taneuk bloe péng tamupat, taneuk utang malée teuh that-that cukôh jibi lé ureuëng meukat. Ka keuh mubarat teuh." Nyan tangisan aneuëk yatim. Maka han mustahil mak. Lagée haba lôn peugah bunoe. Meunyoe memang na hajat mak, na ka kaôi mak neumeukaôi. Alheuh nyan rumoh hai mak neumeudoa, neuyue kheun amin bak aneuëk yatim. Nyan doa nyang droeneuh panjatkan mak, dikheun amin lé aneuëk yatim, geuistijabah lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak ureuëng syik lôn nyang lôn tuan peumulia. Tingkat haba, óh watée Rasulullah ka wafeuet, maka neukeubah agama Islam nyoe mak bak para sahabat. Sahabat mandum ka abéh muwoe bak Allah Taala, maka neukeubah agama Islam nyoe mak bak tabi'in. Tabi'in mandum ka abéh jiwoe bak Allah Taala, maka neukeubah agama Islam nyoe mak bak ulama, bak tabi' tabi'in. Tabi' tabi'in mandum ka abéh muwoe bak Allah Taala, maka neukeubah agama Islam nyoe mak bak ulama salaf. Ulama salaf mandum ka abéh muwoe bak Allah Taala, maka neukeubah agama Islam nyoe mak bak ulama khalaf. Ulama khalaf juga mandum ka abéh muwoe bak Allah Taala, maka neukeubah agama Islam nyoe mak bak ulama-ulama mutakaddimin. Ulama mutakaddimin mandum ka abéh muwoe bak Allah Taala, maka neukeubah agama Islam mak bak ulama-ulama mutaakhirin. Ulama mutaakhirin juga mandum ka abéh muwoe bak Allah Taala. Nyang teurakhir, neukeubah agama Islam mak bak ulama-ulama akhé masa. Seubahagian nyang maklum, ulama akhé masa ka jeuet keu manusia nyang langka di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Mempertandakan mak, tanyoe tameuudeb uroe nyoe di era akhé zaman, di donya ka toe that deungon kiamat dunia. Sebab, salah saboh tanda kiamat nyang rayeuk, Allah Taala neuangkat iéleumé daripada donya nyoe. Cara Allah Taala angkat iéleumé, kon ngon cara geucok Al-Quran, kon ngon cara geuangkat kitab, tapi deungon cara geucok pulang alim ulama. Saban cit mak lagée tanoh rumoh. Itanyoe tanoh rumoh peue teuma Nabi Nabi. Barang-barang nyang lagak keu nyoe ni. Kulkas tateubiet u luwa. TV tateubiet u luwa. Barang-barang nyang hi mewah tateubiet u luwa. Tinggai na beulangöng hi, capah, ulô-ulô, kompor gak, nyang hana lé gak. Nyan na teubiet dah. Na mi. Hana kiban cit taglung di sigoe rumoh bah rubah. Meunan cit donya nyoe mak, neucok lé ureuëng nyang gét-gét. Ulama, ureuëng gak akai. Nyang keujeuet ureuëng brok akai, kok trép maté geuh. Lhée goe, pot lé peucah, udah udeb. Makanya, mamdua, yoh mantong neubri keuseumpatan lé Allah Taala, maka bék tasia-siakan keuseumpatan nyoe, mamdua. Nyoe beureukan kadang hai mak sigohlom maulid, beuet hantom tajak, maka lheueh maulid, na majlis taklim tahadiri, mamdua. Meunyoe beureukan hai mamdua lé geutanyoe ureuëng inong, aurat hantom tatôb, aurat tapeuhah ju meunan-meunan, lheueh dakwah mak, lheueh maulid tajaga aurat. Kareuna mak, lé geutanyoe ureuëng inong, fi'on ôk mak, fi'on. Fi'on ôk deuh bak gob, kon bak lakoe, kon bak aneuk, kon bak acara, bak gob deuh mamdua. Fi'on ôk deuh bak gob, 1000 thon geutot lam neuraka. Fi'on. Kira-kira saboh lagoe fi'on ni? Dua rumoh neubileung tu. Meunyoe fi'on ôk hai mak 1000 thon, nyoe saboh lagoe, nyoe dah dekat kalkulator beureutoh kalkulator. Ladôm ureuëng inong pakai jilbab meukeunana ju. Masih jalan teuh makun sama tuan. Alian na ureuëng ka gurée, "Engkau, engkau, engkau, engkau," nyang geuteubiet ju, geucok ija lam sawak. Nyang kon gét that nyang pakai, geucok ija that keu sawak. Hana gét that keu sawak nyoe, iban mungkin ija. Oh, masa boh ju luwa, hana jak peurumoh that. Ladôm makin tuha makin ulok-ulok. Umu meusti 80 kan, 60 umu. Geuduek bak babah pintoe. Geusok bajée, bajée partai. Takue bajée ka trok pusat. Tapi nyang hai nek pakai meunan pakai jilbab, meunan pakai meunan pakai bajée. Geuseuôt, "Ah, alah hai teungku, kho lom galak keu lôn kulét mieng lagée iri." Mungken aneuk muda ai ka lalé. Man lewat nyang sleting tu. Nyang ka beureukat keu tambah-tambah ka cinta tu. Ureuëng nyang ditembak aju ka mama. Maka, tobat mamdua nyang beureukat nyang peugah aurat. Meunan cit lé keunoe nyang muda-muda beureukat hantom keunong seumayang. Balek umu 15 thon, uroe nyoe ka umu 25 thon, hantom pernah taseumayang. Tatobat, taseumayang, beurasa meunyeusal teuhadap keusalahan nyang ka lheueh tapeubuet. Kareuna mamdua dosa di seumayang, geuboh tamsilan lé Rasulullah peureuseh lagée bui tuha. Yoh masa Nabi dilée saboh jan na sidroe ureuëng keunan troh teuka, geujak teumanyong nibak jan jongan pakiban huköm nazar di hamba. Nibak siuroe aneuk di ulôn sakét ngon wayang karab binasa, lôn mita ubat rata jeuet dukon, lôn meukaôi rata aulia. Teuma siuroe roh lôn keundi lôn, Allah Tuhan lôn puléh aneunda, meunyoe bit puléh boh até jantong, lôn meukaôi ngon iek bui tuha. Nyang ban kaôi mak, meunyoe puléh aneuk geuh, geumeukaôi, geupeuglah, geuseumanyong ngon iek bui tuha. Meupuléh teuk, hana lé bui, ka abéh teuma ka abéh. Geujak teuk bak Rasulullah, Teuma geuseuôt oleh janjongan, pakon susah that meunyan di gata, tamita ureuëng nyang tan seumbahyang, meu-ie teurayueng tapreh di gata, nyang keudum paléh nyang tan seumbahyang, geuboh tamselan lagée bui tuha. Rupanya mak meutuwah meusena kau ka, oi, ya Allah, meuseulewat di dara bak kuliah. Lôn seumanoe ngon ié bui tuha, hana bui, hana hék mak. Mita ju babah rumoh nyang hana seumayang, preuk pih saboh sima, keu niyueb, cok nyan, neuseumanoe, insya Allah iman ka ui. Kami, maka usi lôn, yoh mantong neubri keuseumpatan lé Allah Taala, maka bék tasia-siakan keuseumpatan nyan, bék tasia-siakan watée, umu dan keuseuhatan nyang mantong neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia. Mungken mak meutuwah, jauh lebar ka lôn peugah haba hai mak meutuwah, kadang na haba lôn nyang gasa teupeh peurasaan mak meutuwah. Jaroe siploh lôn tuan lakée mak beurek that meu'ah. Maka mak meutuwah lam keuseumpatan nyoe, lôn mohon mak, lôn doa keu lôn hai mak beuseuhat lôn. Amin keu. Alèh nyan beuseulamat iman lôn, amin keu. Nyoe droeneuh nyang doa keu droeneuh. Jeuet meunan. Oh, boh lôn jaroe tadoa sama-sama. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. Ya Allah, neupeuamphon desya-desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Keu mak ngon ayah kamoe nyang saat nyoe ka neuwoe bak Allah Taala, nyang saat nyoe ka teubujur kaku dalam kubu, ya Allah. Neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Bila mana mak ngon ayah kamoe teungoh neusiksa, ya Allah, lé malaikat Droen, ya Allah, neuangkat adeueb, ya Allah. Bila mana kubu ureuëng syik kamoe teungoh neuseumpit, ya Allah, neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neusayang, neugaséh, ya Allah, keu ureuëng syik kamoe, sebagaimana ureuëng syik kamoe ka neusayang keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, keu ureuëng syik kamoe nyang mantong udeb lam donya, ya Allah, beu neupeupanyang umu taat ureuëng syik kamoe, ya Allah. Beu mudah rezeki ureuëng syik kamoe, ya Allah. Beu seulamat iman ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeuudeb kamoe lam keuadaan meuiman, neupeumaté kamoe lam keuadaan meuiman, neupeutamong kamoe lam syeuruga deungon ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Ya Allah, neupeumudah sakratul maut kamoe, ya Allah, beuleumah leumbot nyawöng keuluwa. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sigohlom tamudah mak, karena nyang daperi oleh Nabi, maka yang terakhir, maka tameuseulaweuet sama-sama keu ni. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم محمد وآله وصحبه أجمعين. Rahmat Allah dan sejahtera ateueh Nabi pangulée kita, Muhammad dan sekeluarga, bandum sahabat semua rata. Gaséh sayang ya Rabbana, kamoe lamiet nyang hina-hina, maté lam iman yang sempurna, di akhirat azeub bék na. Bék jitipée lé Iblih donya, lindong kamoe ya Rabbana. Amin, amin, Maulana, amin. Amin, amin, doana. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Meunyoe na haba lôn mak nyang gasa peupéh peurasaan, uroe 10 ateueh ulée lôn tuan lakée meu'ah, bri tameu'ah. Peue ka neupeumeu'ah? Alhamdulillah. Lôn akhé ngon lafai nyang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasambot uroe lahé Nabi, utusan Rabbi nyang mulia, Muhammad nama baginda. Kota ngon dusun taperingati Maulidin Nabi nyang tacinta, ngon sukacita bersama. Tabaca seulaweuet ngon meukhanduri, nyan keuh saboh bukti tacinta keu Nabi. Yatim ngon piatu tanyoe santuni, seudeukah beutabi seuala kadar, rayeuk that pahala tanyoe khanduri, geupang ulée Nabi, Rasul mulia. Tasambot uroe lahé Nabi, utusan Rabbi.